Siemaneczko, siemaneczko, siemandero. Witam serdecznie. Nanek, jo, kanał Ciupiemy po naszemu, Piątunio i pyknymy sobie dzisiaj w God of War. Troszeczkę zapomniałem, jakby to powiedzieć, nie miałem ochoty w ta gra troszeczkę wcześniej grać, bo tak jakoś, o. Dzisiaj sobie troszeczkę pyknę w to. Pogrom myślę, że tak z godzinka. No bo to tam... No z godzinka, no jakieś tam kilka zadań zrobię, co tam trzeba i ten... Zastanawiałem się, żeby tak, nie wiem, kiedyś przysiąść, może bez strumyka, tak na 5 godzin, może by kto przeszedł i... Siema Karol, siema, witam cię serdecznie. I przeszedł potem tylko na YouTube'a wciepywał wrzucał jakby odcinki, ale jednak się lepiej czuję, jak jest strumek, jak jest live. Witam cię, panie Emilu. Witam. Myślę, że przyniosła wam dużo frajdy. Co jeszcze wam mogę powiedzieć przed... Nie ma mikrofon... Gra może być za głośno. Troszeczkę gra ścisza, bo na wczorajszym live'iku, co był z WW2, to właśnie słyszałem, że trzaski, granaty i to wszystko bardziej było niż za głośne niż... O, Adamek, witam cię serdecznie, witam. No. Mam do was smutną wiadomość, znaczy dwie smutne wiadomości. Suby mi wypadły, było prawie 270. Nie no, żartuję z tymi subami. Też rozumiem ludzi, jak ja praktycznie dziennie streamuję, a ktoś... Siemanko, Seba. A, to zdrówko. Ja też rozumiem tych ludzi, jak dziennie praktycznie streamuję i im cały czas przychodzą powiadomienia. Nanek stream live. To też tak, że idzie to wyciszy, nie? Dobrze, to co? Wszyscy są? 9 osób? To co, możemy zaczynać, nie? No to... Zaczynamy, kaj mój podzik. Siemanko, szłaś do baru. A, do baru. Ja do roboty idę na nocka, wiesz? Panie Robercie, pozdrawiam cały bar, chłopcy. Wypijcie się moje zdrowie, ale ja akurat do roboty. A bo my tam zaraz przylecimy pokradzia. No dobra, ruszymy. Aha, słuchawki to. Ja też tak godo ma. I kamerka zmienić trzeba. O, teraz tak. Ja może tu te donacje zmienia i napiszę tutaj u góry, zbieram na piwo. Aha. Cofnij się. Kurde, i co tu teraz jest do roboty? Wejdź do tunelu. Dobra, uważaj. Aha, tam możesz. Autobus pełen, panieka. Spoko. A mi się zastanawia, że... Nie działo to tak.
coś. Więcej prób. Krasnoludy wydrążyły te tunele, by omijać pułapki. No i dobrze. No, przynajmniej dla mnie. O kurna. I co ja mam zrobić teraz? Skoczyć? Jak wariat? Nic. O, dziękuję za luca. Powinien się pojawić. O, jest, dobre. Dziękuję. I co ja mam teraz robić? Aha. O, dobra. Powiedzmy, że poparzyło mnie troszeczkę. Ale tu jest zdrowie. Już wiedzieli o tym, że się poparza. To jakiś żart? Tego tylko brakowało. Widzimy się po drugiej stronie. Wow! Jazda! O ty, Franco. O. Powiem tak, życia trochę nie mam. Nie jest to za dobrze. To chyba gdzieś było życie, jak pamiętam. Energia. No, przeskocz, nie być głupi. Co, nie idzie tego przeskoczyć? No co ty robisz, ty? A nie, to coś innego było. Dobrze, no to lecimy dalej. Kurde, że ty tego życia nie... O, tam jest. Kolejny drzwi! Będziemy na górze szybciej niż myśleliśmy. A tu nie ma czegoś do przeszukania, młody? Chyba nie. Nie ma tu żadnej kasy ani nic. Dziwne. Jak go uruchomić? Może za dużo ważymy? O. Dość! Albo nie. Może wciąż za dużo ważymy. No ja, ale... Dobra. Dobra, znowu jedziemy. Ej, kiedy dotrzemy na szczyt, jak daleko będziemy sięgali wzrokiem? Do jeziora? Do węża świata? Do domu? Przekonamy się na miejscu. Póki co, bądź czujny. Rany! Atreusie, Nic mi nie jest. Straciłem równowagę. Wiesz, jesteś dość nerwowy jak na takiego siłacza. i co w tym złego? Dzięki temu wciąż żyjemy. Może, ale życie w nerwach nie daje frajdy. No i dupa. Za tobą! Prosto w cel!
No i dobra. To co to wypadło? Lepiej. Widzę wrogów! Za tobą! Potężny drał! O, wow. Ostrożnie! Rozleciał się na pełno. Uważaj! Za tobą! Kurde, ile ich tu będzie? Może to dało ci frajdę? Dobra, też będę nerwowy. Tu powinniśmy wysiąść? Nie. Utknęliśmy. I co? Część dźwigu zahaczyła o tę ścianę. Możesz go wydostać? O którą ścianę? No i dobra. I pędzemy do Myślisz, że góry. jeszcze daleko? Nie wiem. Będą nas jeszcze atakować? Nie wiem. Na pewno. O rany. Myślę, że cały czas będzie odpowiadał. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Skup się, chłopcze! Skup się. Jazda! Gotowy! O. O. Dobrze, tak trzymaj! Uwaga, z tyłu! Powiem tak, ten mały już ładnie walczy. Ojcze! A siemanko, Paweł. A możliwe, możliwe. Znów stoimy. Wiem. Dobra. No, uwolnij się. Co on tak siedzi? Chyba jesteśmy bezpieczni. Na to wygląda. Ojcze, kiedy rozsypiemy prochy mamy, co potem? Co nas czeka? Nic nas nie czeka. Wrócimy 28 do domu. stopni. I tyle? Koniec przygody? Na razie. Ale będziemy mieć dużo pracy. Miałeś wtedy rację na łodzi, kiedy ścieliśmy ostatnie drzewo. Powiedziałeś, że coś się zmieniło. To prawda. W naszym domu nie jest już bezpiecznie. Ale znowu będzie. Poza tym musisz się dalej szkolić. Dobrze. Teraz po tych korzeniach się będą spinać. Jesteśmy prawie na szczycie. Nic nas nie powstrzyma. No, Spokój się, chłopcze! Trzymaj się za mną! Tak jest! Przygotuj się! wow, i Mogę działać. o kurde. Jazda!
Kurde, co ja mu mam tu zrobić? Co ty robisz? Przygotuj się! Trzymaj się! I dupa. Mieliśmy tak fajnie wyjechać do góry. Mało brakowało. Stój! Wow, co to było? Nie wiem. To wygląda jak korzeń drzewa Yggdrasil. Możesz niszczyć przeszkody wokół... To jego soki? Skrystalizowane. Bije od nich moc. Coś takiego. Nie do wiary, że walczyliśmy ze smokiem. Celowałem w oczy, ale ciągle traciłem równowagę. Myślisz, że to ich dom? Zamieszkały tu po odejściu gigantów? A może to one ich przepędziły? Chłopcze. Milion pytań. Powietrze się rozrzedza. Przestań mówić. Oddychaj. A, tak. Dobra, idziemy dalej. Ciekawe co tu... Słyszysz to? Ktoś tam chyba krzyczy. No to trzeba biec mu pomóc. Czekaj! To Sindri. Zabijesz coś tak wielkiego? Jeśli wytrącimy go z równowagi, Zajmę jego uwagę. co ty wyprawiasz? Musimy mu pomóc. Idź w prawo. Znajdź dobre miejsce. Czekaj na mój znak. Ej, pokrako! Tutaj!
Ojcze, użyj któregoś z kryształów! Ajajaj. O kurde. On już życia nie ma. O fuck. Ja pierdzielę, ej. Jak go tu mam pokonać? Kurde. O, ja pierdzielę. Aha. No jak ja go mam tu piznąć jak? Co ja mam czekać na niego czy co? O ty świnio jedna. Kajmon mi tym ciepać. Jak to nie działo.
Dupa blada, kuźwa, weź to człowieku, ciepnij tamka i to lecieć. Furgo to po całej tej... Ojojoj. Kurde, jeszcze czekasz, chłopie się go prosi, żeby przyszedł do ciebie i... Dobra, kurde. Dobra. Ale ja coś tego nie mogę. Ach, dupa blada. Kurde, kaj mu to ciepnął wtedy. Cii, pieski, cii. No kurde, blade, no kaj mu to mu ciepnąć. Ach, dupa blada. Mam poczekać aż co? No, bier to. Masz mało życia. Ja pierdzielę. Godzinna walka z tym durniem. No i... No i teraz ginę. Kurde, że ja nie umiał w to trafić. Ja pierdzielę. No i dzięki. Dzięki. Dzięki serdeczne. Ja pierdzielę, kurna. A będziesz teraz atakował czy za chwilę? No właśnie. Dobra. No i ty durniu, ty. Kurde, no przecież ciepia w tym momencie, jak on to się napełnia. O. O, dzięki za luca. Jesteś cały? Tak! Mam plan. Na moją komendę obniżysz żuraw. Nie wiem, jak on działa! Nie obchodzi mnie to! Przygotuj się!
O. O. Co to jest za tempo gra? Ty naciskasz tu wszędzie, klikasz, a tu dalej nic. Ludziska, pomóżcie mi jakoś, cholera jasna. Ja pierdzielę, tak się zmęczyć z takim gównem. Dobrze, że to jest tako inota. No. Ach. No ty gnoju jeden. I teraz wybuchnie. O. Rany, naprawdę się udało. Ja cię kręcę. A ty? O. Ale nikt nie zabił smoka od setek lat. Od czasu wielkiej trzebieży smoków. I o ile się nie mylę, zrobiliście to dla mnie. Mylisz się. Po prostu stał na drodze, nic więcej. Zaprzeczaj ile chcesz, ale uratowaliście mnie. A to zasługuje na nagrodę. Co to jest? Strzały splecione i jemioły. Celniejsze niż Heimdall, idealnie wyważone. O. Dzięki? A, dobrze. Zaczekaj. Nie to. Spotkaliście znów Broka? Ta, mówił, że nie masz talentu. O, i że jestem samolubny? Nie, pewnie. Że bardziej cenię wygląd broni? Nie. Niż jej zastosowanie? Że jestem pretensjonalny? Nie. I sztywny, żydliwy. Wiem, co o mnie myśli, ale mnie to już nie rusza. A! Spal to. Nie mam na to czasu. Nie. Czekaj. Mam lepszy pomysł. Jaki? Potrzebny mi kieł tego smoka.
Uważaj, gdzie go... nieważne. O, ale syf. O, straszliwy syf. O, i ten zwrót. Idealnie. Nada się. O. Ja tego nie dotknę. Po prostu przytrzymaj. Teraz natrzyj tym cięciwe łuku twojego syna. No zrób to dla mnie. Atreusie, daj łuk. Tylko 2 razy. Aha, ostrożnie, proszę. Strzały nimi wykonane. Aha, no to spoko. To fajnie. No pewnie, teraz się podoba. Wzmocniłem łuk nacięciwy kierującym zombie. Widzę, że sam to rozpracowałeś. No to tyle. W końcu kogo obchodzą moje wywody na temat piękna i zmyślności moich dzieł? Nie. Zawsze do usług. Tak. Dobra. W takim bądź razie już to mamy troszeczkę opanowane. Nie tak dawno temu polowaliśmy na jelenie. No, a teraz na Teraz smoki. walczyliśmy już z elfami, trollami, ogrami i smokiem. No. Nic już z nami nie wygra. Nie, okej tam. Zwyciężamy dzięki determinacji, dyscyplinie. Nie dlatego, że uważamy się za lepszych. Tak, wiem. Po prostu dobrze jest być silnym. Tak. Pięknie. Szybki, runiczny atak. Następny jakiś badziew. Dziska, co tam na strumyku u was słychać? Zmieniam! Justa! Czekam! Uwaga, ojcze! A tu możesz trafić, ty. Ty, Tasiu, tu możesz trafić. Dobra. Niech będzie. Ani drgnie. Może w pobliżu jest inny kryształ, którego moglibyśmy użyć.
Co tu kurde ma ten młody strzelić, no? Ja cię kręcę. No nie widzę tu nic. Oto i on. Mam go roztrzaskać? Tak. Kaon jest. Ale jak? Kurna blat. Daj tylko znak, to go roztrzaskam. Truma! Kurczę blady. Zaczynam to lubić. Szukam Tylko tego. Czemu nie wybuchł do końca? Ten kryształ, raz go już trafiłem, ale znowu świeci. Zostało dwóch! Zmieniam strzały! Chcesz, żebym więcej strzelał? Justa! Dobra. Zapomniałem jak się tu my mieli się pospinać. Mogę działać. Co powiesz na to? Za tobą, uwaga! Justa! Tu nie było czegoś. Co jest grane? Justa! No. No czemu tam nie idzie wyleźć? Kaon zaś jest ten mały gnój. Co zaś ty oglądasz? Coś Zajczyk nie zrobił tutaj, że nie idzie wyleźć, albo co? No tu mu iść. Justa! Patrz, a w to nie umie trafić. A to ciekawe. Widzę wrogów.
poleciało. Spójrz, tam jest most. Tylko jak tam dotrzeć? Magiczna blokada. I kaj są te znaki. Tak! O, albo nie. Zablokował się po drugiej stronie. No już! Opuściliśmy do połowy. Jeszcze tylko trochę i się uda. Ha! O, i teraz Jest kolejny. Ten tu to Imir. Mama coś mi opowiadała, ale byłem za mały. Czy giganci wychodzą mu z pach? To chyba Odyn go dźga. tu nic więcej nie ma. Ja pierdzielę. Ale tej zagadki nie wiem, jak tu rozwiązać. Gdzie tu są te? No zobaczcie se sami. Dobra. Ta zabawa chyba nigdy mi się nie znudzi. Ojajaj. Czuję palców po tej walce. Co zaś przez ten most lecieć po to? Atreusie, za mną. Zaraz będę. Truma! Chłopcze, Chłopcze, czytaj. A, zastanawiało mnie to. Kiedyś będę musiał tam siednąć i poczytać to. I co teraz? Co, tędy mamy iść? Jest coraz zimniej. Zbliżamy się do szczytu. Już blisko, mamo. Wszystko? Spójrz, to szczyt! Jesteśmy tak blisko. Dobra, to idziemy jeszcze obejrzeć ten szczyt. twój kołczan. Zerwał się, jak walczyliśmy ze smokiem. Ale to nic. Trzymam go. Stój. Uszkodzony kołczan spowolni cię w walce. Ból tolerujemy, ale wadliwej broni nie. Powinno trzymać.
Dobrze? Dobrze. Idź. Spokój, chłopcze. Patrz pod nogi. Przygotuj się, chłopcze! Dobra! Jazda! Gotowy! Jazda! Jeszcze chwila! O, ty małpa. Aha, dobra. Spróbuj tego! Już. Co on tam jeszcze cię... I jak? Lepiej. Super. Ale widoczki... Fajnie, to faktycznie widać wszystko. To widać... Dobrze tego do mnie. To widać to jezioro. Fajnie. Wróćmy jednak. Też słyszysz te głosy, prawda? Tak. Bądź cicho. Może chociaż pokazywałeś z ladacznicami? Pewnie co noc baraszkujesz sobie pod kutrami z inną śliczną... Wiesz, po co tu jesteś? Twoja ostatnia wizyta rozwiązała ci język? Brzmi jak człowiek, który był u nas w domu. Podobno go zabiłeś. Widzę, że tym razem wziąłeś obstawę. Sprawa musi być ważna, skoro sami synowie Tora zaszczycili mnie obecnością. Jak tam? Cały czas tak się zabijacie o względy tatusia? Mężczyzna z tatuażami. Ślady wskazują, że podróżuje z dzieckiem. Gdzie się teraz udadzą? Skąd miałbym to wiedzieć? Jesteś największym mędrcem wśród żywych, czyż nie? Sądzę, że tylko wśród żywych. Pomóż mi, a ja pomogę tobie. Powiedz mi, gdzie są, a ja pogadam z Odynem. Twój ojciec mnie nie puści, Baldurze, i nie pozwoli ci mnie zabić. Nie masz mi nic do zaoferowania. Możesz zabrać te pytania, te groźby i tych dwóch durnych pajaców i spadać! Gdy nikt nie będzie patrzył, wrócimy po twoje drugie oko. Nie zapominaj. Jesteś tu wszędzie. Dokładnie tak, wszędzie. To czyli tam byli przed nami. A, właśnie o was rozmawialiśmy. Wytatuowany mężczyzna z dzieckiem. Chłopcze, sprawdź, czy poszli i jesteśmy tu sami. Widzieliśmy, jak odchodzą. Rób, co mówię. On nie wie, czym jesteś. I chcę, żeby tak zostało. Kim jesteś? Ja? Jestem ambasadorem bogów, gigantów i wszystkich stworzeń z 9 światów. Znam każdy zakątek tych krain, każdy język, każdą wojnę, każdą umowę. Zwą mnie Mimir, najmądrzejszy człowiek świata.
który zna każdą odpowiedź na każde pytanie. O, przepraszam. Czemu ściga nas syn Odyna? No dobra, mam trochę braków wiedzy, ale Odyn więzi mnie tu od 109 zim. Mam łeb na karku. Rozgryzę to. Słowo, tylko daj mi czas. Nikogo nie ma, tak jak mówiłem. Matka chłopca nie żyje. Chciała, żebyśmy rozsypali jej prochy z najwyższego szczytu wszystkich światów. O, to jesteście w złym miejscu, braciszku. Najwyższa góra nie znajduje się w Midgardzie, ale w Jotunheimie, świecie gigantów. Nie mogło jej chodzić o to. Spójrzcie. To ostatni znany most prowadzący do Jotunheimu. Widzicie ten szczyt? Wyglądający jak palce giganta, to najwyższa góra wszystkich światów. Jest tam. To skorzystajmy z mostu. Mamy Bifrost. Gdy giganci zniszczyli pozostałe mosty do swego świata, ten zamknęli tajemną runą. Jeśli istnieje, tylko giganci znają jej sekret. A wszyscy opuścili Midgard dawno temu. Prawda? Jednakże dziś wichry przeznaczenia wywołały istne tornado zbiegów okoliczności. Jest tylko jedna osoba, która może was zaprowadzić do celu. I na szczęście nie mam żadnych planów na dziś. Idziemy do Jotunheimu, prawda? Z taktycznego punktu widzenia to wasz najlepszy i jedyny ruch. Tylko tam nie pójdzie za wami człowiek, który nie może zginąć. Co mamy zrobić? Tak! Najpierw odrąbcie mi głowę. Zaraz co? Odyn upewnił się, że żadna broń, nawet młot Tora, nie uwolni mnie z tych więzów. Na szczęście moje ciało jest zbędne. Potrzebny nam tylko ktoś, kto ożywi moją głowę za pomocą dawnej magii. Dawnej magii. W lesie żyje wiedźma. Zna dawne rytuały. Jeśli nam pomoże, to warto spróbować. A jeśli się nie uda, będziesz martwy. Odyn mnie torturuje. Codziennie, bracie. Zajmuję się tym osobiście i wierz mi, jego kreatywność nie zna granic. Co dzień, nie. To nie jest życie. Jak chcesz. Nie mogę na to patrzeć. Bracie, gdybym miał się nie obudzić, musisz coś wiedzieć. Chłopiec, im dłużej zwlekasz z wyjawieniem mu prawdy, tym bardziej mu szkodzisz. Znienawidzi cię i możesz go stracić na zawsze. Jest wiele rzeczy, których nie powinienem nie wiedzieć. Cenisz swoją prywatność bardziej od swego syna? A teraz odrąbię ci głowę. Można i tak. No, Jotunheim! Idziemy do Jotunheimu! Odnajdziemy zaginiony świat gigantów! To... bardzo męczące. Tak, to miałem na myśli.
Dobra, jestem. Nie wiem, co się wydarzyło, ale spoko. A, obciął mu łeb, dobra. Potem se to zobaczę. Wkrótce przełożymy te runy z Muspelheimu. A jak mam iść tu na dół? Dobra. Pamiętasz, jak trafić do domu wiedźmy? Tak, jest w krwisto-czerwonym lesie na południe od jeziora. Znam dokładną drogę. Mam nadzieję, że wróciła z Alfheimu i ożywi Mimira. Był miły, zanim obciąłeś mu głowę. Dobra. Ale... I jak mamy dalej iść? Fajne. Spójrz na to! To musi być gałąź drzewa świata! Chłopcze, trzymaj się ścieżki. Pewnie, tak, wiem. Nie mogę uwierzyć, że to Baldur był u nas w domu. Jeden z asów. Baldur! A ty z nim walczyłeś. I wygrałeś! Tak. Jednym z synów Odyna, bratem Tora. Ściga nas razem z bratankami. Co tu się dzieje? Jeśli ożywimy głowę, może ona ci odpowie. Dobrze. Wiesz, to głupie, ale liczyłem, że we wnętrzu tej góry znajdziemy giganta. Chyba naprawdę opuścili Midgard. Wszyscy oprócz węża. Może być ostatnim z rodu. Gdzie ja mam iść? Z rodu? To dlatego nie lubisz rozmawiać o... Z rodu? No wiesz, z rodziny. Tej przed mamą i mną. Tam skąd pochodzisz. No, Twoja siemanko, matka, siemanko. twój ojciec. To nie jest odpowiedni moment. No czasem mi się zdarza. Rozumiem. Co przed ciebie? Brok! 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 Czego? Mam jebaną przerwę. Ja się na ciebie nie wydzieram, kiedy siedzisz i dłubiesz sobie w nosie. Zostaw go, chłopcze. Już i tak przerwaliście mi wypoczynek. Zostańcie, jeśli chcecie. Nie jesteśmy głodni. No dobrze, nie miałem zamiaru się dzielić. Spotkaliśmy Sindriego. Gratulacje. Pewnie znowu pozwoliliście mu spieprzyć coś z moim toporem, co? Zobaczmy, jak bardzo. Ten imbecyl nie umiałby ustalić właściwej wagi i wyważenia nawet własnego kutasa. Ten akurat powiem, że ten to Nie może... przymiera głodem? Chyba nie. Dobrze. Pięknie. Uważaj na Dlaczego jeszcze, kontrolę. kurwa, Jaką chcecie, co? kontrolę? Bywa
Bywały sytuacje, gdy Sindri tak skupiał się na pracy, że nie pił i nie jadł. A jak wreszcie mu się przypomniało, to i tak sam sobie nie gotował. Cały apetyt widać przypadł mnie. Razem z mózgiem. Tęsknisz za nim. Co? Za tym szajbusem? Co ty tam wiesz? Chodzi mi o to... Możesz przestać? Próbuję się skupić. Już i tak mam przerwę od przerwy. Aha, uważaj na kontroler. DJ, obuzie. Dobra, już wiem o co chodzi. Co tu mamy ciekawego? Coś na 3. poziom, nie? Ale tu nic takiego nie ma. To nie. Aha, bo on to ulepszył. Na jaką gierkę czekam? A nie, wiesz co, tak szczerze. Zajmę się czymś innym. Czekaj, nie. Nie, tu mam iść, dobra. Wiem, że trzeba iść siła, wiem, DJ. Chłopcze, jak wrócić do Wiedźmy? Najpierw znajdźmy łódź. A, nie. Może tu była jakaś na dole łódź. Proszę. Dobrze. A teraz którędy mamy się udać? Tędy. Za ten wielki posąg Tora. Chciałbym odbyć taką podróż z mamą. Umiała walczyć, prawda? Tak. Walczyła pięknie. Spoko. A po co ja tu wjechał? Tu nie miał jakiś. Kurde ty. Gdzie to jest? No tutaj to jest, nie? Widzę tam jakiś łup. To znasz jakieś ciekawe historie? Na przykład jakie? Nie wiem. Mama sporo ich znała. Tobie nikt nie opowiadał? Dawno temu znałem pewnego człowieka. Jego historie były zwięzłe i z morałem. Brzmi ciekawie. Pamiętasz jakieś? Jedna z nich opowiadała o zającu i żółwiu. Jak tym uwiedźmy? Raczej nie. Więc o czym jest? Postanowiły urządzić wyścig. Zając był zbyt pewny zwycięstwa i głupi, a żółw był spokojny i zdyscyplinowany. Żółw zwyciężył. Chyba nie opowiadałeś zbyt wielu historii. Można tu przycumować łódź.
poziom wody się obniżył. Gdy wąż się podniósł. No tak, wiedziałem. Truma! Wiem, że wiedźma jest bardzo potężna, ale czy zdoła przywrócić głowę do życia? Zdaje się, biegła w swoim fachu. I nie mamy nic do stracenia. Jeśli nie ożywi głowy, możemy ją zatrzymać? Nie, DJ, ale ty będziesz mógł nią czytać? nakarmić ryby. Dobrze. Upiór, na wprost! Truma! Jeszcze chwilę! Powiedz kiedy! Lewej, ogień uważa! Zmieniam strzałę! Jestem gotów! O ty wpało. Udało się! A co tu było zamknięte? To nas pewnie wyprowadzi. Ulf chlał! Ej, to pozwala odczytać runy z Muspelheimu i zawiera runę podróży. Idziemy do świata ognia? Nie wiem, czy to mamy iść, czy nie mamy... Atreusie, do mnie. Czy mamy przypadkiem iść tutaj? Tamtędy mamy iść? Ja pierdzielę. Ale zdanie. O, dzięki za Luca. Ale co tu jeszcze mam do zrobienia? Czemu tam nie idzie? Zawróć Asię. Chyba bogowie nie są tu mile widziani. Jest tam! Mam nadzieję, że nas pamięta. Wow, ale kolorowo to mi się podoba. Ładnie, wszystko fajnie, takie kolorowe. Co słychać, Czaurli? Wiedźma jest blisko? Co to za imię? Tak się przedstawił. A przynajmniej tak to brzmiało w mojej głowie. Czaurli.
Przygotuj się! Ranny wróg, ojcze! Zrobione. Dobra. Co to znaczy? Śmierć Bogu Kruków, władcy wisielców. Ładnie to jest kolorowo, kurde. Ojcze, jest tu! Jak dobrze cię znowu widzieć. Wiedziałem, że nie zginęłaś. Witaj. O, potrafisz ożywić głowę? Nie jestem pewna, czy rozumiem, co... Chwila. Skąd je masz? Te strzały. Daj mi je. Już. To był prezent. Rób co mówi, chłopcze. Te strzały są niebezpieczne. Przeklęte. Jeśli znajdziesz ich więcej, niszcz je, rozumiesz? Czy rozumiesz? Powiedz! Rozumiem. Jak je zobaczę, zniszczę je. Tylko o to proszę. Wybacz. Proszę, weź w zamian moje strzały. Nie potrzebuję ich już. Dobrze. O co chodzi z tą głową? Macie pojęcie, kto to jest? Zabiłeś go? Na jego prośbę twierdził, że możesz go ożywić. Ja? Na pewno dobrze zrozumiałeś? Proszę? Zanieś go na stół. Emily! Minęło dużo czasu, od kiedy korzystałam z dawnej magii. Przytrzymaj go. Niech się przyjrzy. No, na szczęście głowa nie zgniła za bardzo i mózg jest jeszcze cały. Ładne cięcie. Ładne cięcie. Wszystkich ludzi Co musiałeś za obciąć głowę teksty? Mam nadzieję, że wiesz, co robisz. O, 21 Dobra, jeszcze. przytrzymaj jasno. głowę pod wodą i nie puszczaj. To ważne. Wystarczy. Zadziałało! Niech tu spojrzy. Mimirze? Żyjesz? Tak? Dobrze. O! Witaj, Frejo. Minęło tyle czasu. Dobrze wyglądasz. Zrobiłam to tylko dla nich. Jeśli chcesz znać moje zdanie, zasługujesz na śmierć. Pokłoniłbym się, gdybym mógł. Wybacz mi. Gdybym wiedział, że wiedźma z lasu to sama Freja, nigdy bym tego nie zasugerował. Freja? Bogini Freja? Ty też nie wiedziałeś. Wybacz. Gdy rozejdzie się, że Mimir jest wolny, ściągniecie na siebie gniew Odyna. Jesteś boginią Byłam przewódczynią Wanów, ale to przeszłość. i nie raczyłaś mi powiedzieć? Ty chcesz mnie pouczać w tej kwestii? Idziemy, chłopcze. Ale Już! Nie ma za co! czemu to zrobiłeś? Nie możemy jej ufać. Bo jest boginią? Tak. Nic się nie nauczyłeś, chłopcze? Ale bardzo nam pomogła. I okłamała. Niektórzy cenią sobie prywatność. Lepiej nie osądzać, bracie.
Gdy będę chciał twojej opinii, to poproszę. W porządku. Zanieście mnie do świątyni Tyra na Jeziorze Dziewięciu, a doprowadzę was do Jotunheimu. Znamy tę świątynię. Co w niej jest? Ostatni żyjący gigant w Midgardzie. Kto nam lepiej wskaże drogę? Wąż świata? Zaraz, wiesz jak z nim rozmawiać? Owszem. Posługuje się mało znanym językiem, starszym niż te góry. Nikt w Midgardzie go nie No, zna. DJ. Z wyjątkiem rzecz jasna mnie. Naprawdę? Okej. Naprawdę. Nie widać tego na pierwszy rzut oka, ale Jormungand to błyskotliwy rozmówca. Dobra. W tym momencie kończę. Nie, tu to miałem nacisnąć, dobrze. Zapisz. No, ostatni rozgrywek. A dzisiaj jest? Zapiszemy sobie to ładnie. Okej. No, będzie teraz coś multiplayer. Ale nie wiem co byście tam, DJ, co ty myślisz? Pedał, nie, pedała chyba nie. Pedał i ratowanie. Ja by coś żywszego pograł. Możemy się DJ na jakiś dzień umówić i tam zrobić na przykład u mnie te wszystkie misje i u ciebie. Ale to byśmy się musieli zgodać na jakiś dzień, wiesz? Co ty na to? Co zobacza, co tu? Reszta świata gro. Ja coś mu zaproponować. A DJ Arel jeszcze grał? Czekaj. Chłopaki tutaj pykają. Black Ops. No i jest dostępny, ale... Ale ja nie wiem, czy on... W co on gra? Czekajcie. Czy on jeszcze jest? Okej, dobra. Chwila. Jeden w ogóle dostępny. I tak się kończy na BO3. No chyba, że ty, Adamek, chcesz też na ten...
Ale nie, gdzie on jest? Trzeba mu usunąć. Co już i nie ma? Nawet nie wiem, wiesz? Okej. Para pa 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 pa. Okej. Czy ten pan i pani... A mi zniknął. To co? Co byśmy mogli razem pograć? Dobra. Co bych mógł tutaj jeszcze zobaczyć? Dobra. Tu dupa. Tu jest dupa, a tu... Okej, dobra. To wiecie co? Adam, jak miałeś rację. DJ, zapraszam wszystkich, bo tutaj już popisałem na czacie, także już się ktoś zgłosił i zapraszam was na BO3. Beta do kiedy była? Do kiedy była beta, nie wiecie? No nie wiem, nie pamiętam. Dobra. To chyba też idzie usunąć, nie? Co w ogóle nie grałeś? Nie, musiałbym to opuścić. Czyżek też po... Kurde, z tą grą też jak maniana odwalił. Ale to tam se popyką kiedyś jeszcze. O właśnie. Second Son. Musiałbym to też. Kurde, ty gier. Widzicie. O, w tym bek się pobawił. Tak do uspokojenia. Orzek też kupił w promocyjnej cenie, nie przeszłe. A tu teraz nie pamiętam, czy ja to przeszedł już do końca? Czy mi się to zapisało, czy nie? Teraz ten Until Dawn nie pamiętam. No, ale będzie troszeczkę trzeba poczyścić. Też widzicie. To po pykołach też w promocyjnej cenie było. Waterfront. Skończyło się. Dobra.
To jak... To ja zrobię impreza. Zorganizuj imprezę. Chyba, że gdzieś tu jest. Nie ma imprezy. Dobra. Dobra. Nie było tematu. Czekajcie. Ja jestem na klawiaturze. Chciałem ich wpisać. Żeby tam wiedzieli, że jest live. Dobra. Prywatno. A nie trzeba. Tak to zrobimy. A, mikrofon nie podpięty. Dobra, już go. Gdzie są te kabelki od mikrofonu? Witam. Halo! Co będziemy grać? Kurde, ty się szybki. Halo? No. Tam większość będzie na BO3. Halo? Nie słychać cię. Co? Mikrofonu nie ma. No, teraz to już mnie musisz słyszeć. Nie. No. Przez to, że jak się zastanawiam, jak ty mnie słyszysz? Dobra. Właśnie wchodzę na streama, bo chciałem sprawdzić, czy będzie mnie słychać. Tam jeszcze Masakra do nas dołączy. Nie wiem, czy The Adamek też dołączy. Na BO3. Kurde. Aż się rodzice, kurde, myślałem, czy jakiegoś wstrząsu mózgu nie dostałem. Ja ci powiem akurat, Żeby kurde, nie- dzisiaj na czacie, żeś spokojnie pisał, to chyba się poprawiło. Psychotropy ci zmienili Ale na że czytać jakieś, książki? na jakieś lepsze, czy coś? Nie czytam Filipik, to taka bekowa, można powiedzieć, książka. Jest to, co ja czytam. W skrócie ci powiem rozdział, co nie? Tam główny bohater. No. Zaczęło się od dwóch mafiozy. Polska mafia z ukraińską mafią się spotkała. Oni mieli zrobić wymianę głowicy atomowej za pieniądze. No i tak było, że Polak No. podszedł do tej głowicy i sprawdził licznikiem Geigera, czy w ogóle ona działa. No, stanął licznik. No to Ukraińcy dają swój licznik, ale on już był, że cyka. Aha. I dlatego, że pozabijali się, głowicę wywalili i pojechali. Aha. Polacy oczywiście pojechali se. Nasz główny bohater, Jakub Wędrowicz, podjechał sobie koniem. To był czas PRL-u. Podjechał sobie, no i mówi, kurde, ile musiał żelaza, no to weźmie sobie na pakę. No i pojechał. Zanim dojechał, uwalił się gorzej niż w trupa, ale dojechał jakoś. No to kurde, spotkał swojego przyjaciela Tomka, no i zaczęli rozbiórkę. A to było takie mocne żelastwo, że się nie dało, bo znaleźli tą głowicę. No to kurde, tamtejni agenci pojechali do komendy, No. do porucznika Bilskiego. I takie coś. Witam tutaj, nie musimy pogadać, bo to jest tajne. Podobno u was jest gdzieś głowica wodorowa. Siemano. Ten porucznik Siemka. zielony się zrobił. Siemka? Macie udostępnione, w sensie, żebym mógł streamować wasz, że tak powiem, dźwięk z mikrofonu? Chyba ja. No. Czekaj, ja sprawdzać jeszcze, ale teraz nie Kurde. pamiętam. No i tą historię, takie coś, że pan zielony się zrobił, zaczął zrywać mundur, oddał odznakę i chciał w cywil przejść. On powiedział spokojnie, niech pan tego nie robi, jak pan to znajdzie, to jeszcze awans dostanie Dobra. i jakiś coś lepszego. No to dostał tam, żeby szukać tą
szukają, tam ci rozrabiają, już na ogień wsadzają, bo nie mogą tego rozrobić. Nagle dwa radiowozy podjeżdżają, bo po śladach pojechali. Dwa radiowozy podjechały pod dom, z przodu i z tyłu. Z tyłu Birski, bo nie wiedział co się dzieje, podszedł i się aż czerwony zrobił, jak zobaczył głowicę na ognisku. Aż czerwony się zrobił i zaczął uciekać. A ci agenci ich aresztowali. O ja, ale przeżycie. No i potem... I co, podobała ci się ta gra, ja? To chyba gra. Ej, fu! Ta książka. Sorry. No, zajebista była. O nie, Seba, osoba, która już nie gra z dzieciakami. No to musisz poważnie mówić. Ja pierdzielę, nie mówcie, że będę musiał restartować router. Czemu? Proszę. Co się stało? Bo mi się zdupił zasięg internetu, nie? I czasami muszę go restartować. A nie, będzie git. 28 wysyłania. Jakoś Tak się mało. uda może pograć. 30 megabitów wysyłania. Teraz. Mało. Mało? To chuj No. ci w dupę. Nie starczy. To wszystko przez Ciekawe moich jestem, ile ty starszych. masz uploadu. Uploadu mam 92. Ciekawy jestem, z czego ty masz ten internet. Jak Światłowodu. Nanek ma 70. Tak, światłowód. Poprowadzony przez twoje pośladki. Ej, komu tak wieje wiater? przez firmę. Masakry się pytaj, bo u mnie tego nie ma. I kiedyś tak robiłem. Masakra, Kaj, co? wyłącz ten wiatrak! Masakra. Nie. Nie no, zaraz wyłączę. Tu ja mam gorąco w pokoju, poczekaj. Tego chociaż daje mnie tak do mikrofonu. A teraz słychać ten wiatrak? Nie. Nie. O, to tak będę siedział. Ojej, chyba nie pogromy. Czemu? A. Spokojnie. Jak na wojnie. No. Muszę poograniczać wszystkim internet, żeby mnie tu nie zżerali. Mamy wyłącz internet. No ja rodzeństwo podłączałem. Serio? Mhm. No i teraz będę miał z 50 uploadu. I downloadu ze 30. Żeby miał stabilniejsze Co połączenie. oni zrobili? Są tacy jak ty wkurwiający. To wystarczy. Bez przesady, aż taki zły nie jestem. Mnie mega irytujesz. No czym niby? Po prostu, nie wiem. Coś masz w No sobie, dobra. co mnie irytuje. Wiek może. No ile ty masz lat? 5? Ej, panowie, ja was tak z boku słyszę i... A jak ty nas słyszysz? Z boku. Jak to z boku? No tak, Sam jesteś z bokiem. Zboczeńcu jeden. Od z boków nas wyzywa. Ty już to odpolił, czy nie? Ja tam nie wiem. Wiem, że nikt nie chce na to iść. Kurde. Nikt nie pójdzie. O, wreszcie się odbugowało. Lol, nice, nareszcie. Fajny skin ma typo. Się zbugowało gówno. Ty, bonanka nie ma. No, ja wyszedł. Chcę coś znaleźć, ale... Dlaczego? Anek, jak ty żeś wyszedł, to ludzie dołączają do nas, już cię zapraszam. Tak. Czemu ja kliknąłem? Ja pierdzielę. Kliknąłem kwadrat. Dobra, dołączę do masakry. A nie, ja po prostu ogarnąłem jak to odbugować. Dobra, może coś pogromę. Mam nadzieję. Bo jak nie, to będzie dupa. Tak, najlepiej. Nas z najlepszymi. Nas to najlepiej.
O ja. To teraz zobaczymy jak gramy. Zobaczymy po tym meczu jak będzie. Jaki będę miał ping i tak dalej. Zobaczymy czy odpalić strumyczka czy nie. Mam nadzieję, że styknie. Bo wiesz, 5 miesięcy bez streama. No, to już wszyscy zapomnieli może o twoim koncie. Nie, wiesz, że dzisiaj nawet suba dostałem? Słuchaj, ja więcej subskrypcji mam jak nie nagrywam, niż jak nagrywam. No to może rób Po co nagrywać, ten... Filmiki tylko. No, na same filmiki ludzie patrzą i subskrybują. W ogóle mam 3... Średnio miesięcznie mam około 3,5 tysiąca wyświetleń. No to fajnie. No. Tak mi pokazuje, że od jakichś 2 miesięcy pokazuje mi, że przez ostatnie 28 dni 3,5 tysiąca wyświetleń. Może wreszcie zarabianie będę miał. No jak 1000 będziesz miał subskrypcji. O ile jak nie przejdzie akta 2, to ty jeszcze będziesz miał co zarabiać. No. Oby nie przeszło, powiem ci tak. Bo jak No przejdzie, to będzie taka chujnia. Ale co z aktem? A ty nie wiesz, co to jest akta 2? Nie. No to polega na tym, że nie będziesz mógł nagrywać gier. Aha. Bo No, nie masz do ani nich mamy. praw autorskich, ani nic, ani w ogóle praktycznie żadnego kontentu. Bo jak powiesz na przykład na filmiku, nie? No. Że subskrybujcie kanał, to już to ten film nie będzie w ogóle wrzucany, bo już ktoś to wcześniej powiedział. Aha. I w ogóle na tym to będzie polegać. Będzie taka dupa z tym. Znaczy no to jest troszeczkę przeciągnięte. Widziałem jak pierwsze reklamy tego. Pierwsze nie przeszło, ale to może przejść. Widziałeś jak to polega? Na czym polega to głosowanie? Nie. A wiesz, że teraz Widziałeś to to? było w tym? Popatrz sobie na YouTubie. Ludzie jeszcze nie zdążą usłyszeć numeru poprawki, nie? W sensie, która poprawka danej No. tej, a już mają głosować, czy za, przeciw, czy coś. Dosłownie to jest tak, poprawka 18 któregoś tam tego, nie? No. I kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Dosłownie tak to szybko leci, nie? A ludzie nawet nie wiedzą o co chodzi, nie wiedzą na co głosują. No. Ej, ile nas tu jest? Stało, czy nie? Gdzie jest ta reszta? O, mi słuchaj, się to ja mam wczytało. najwięcej punktów. Halo, mnie nie wczytało w A ogóle. gdzie ty jesteś, Nanek? O, jesteś. No tak, ciebie nie wczytało. Co było? Może nie chcę ciebie wczytać. Może. Bo ja tu Nanka widzę, on jest na samym dole tabeli. No to jest takie... Przypomniały się czasy BF-a. To jest takie moje miejsce. Nanek, gramy jeszcze dzisiaj w Fortnite'a? Ale Czy nie chcesz? to chyba na sam koniec. Na przykładzie Dobra, jakiejś do której strony będziesz dzisiaj na grał? Facebooku nie będzie mógł udostępniać No to jakichś dzisiaj wiesz. linków bez wiedzy Do autora. końca. Fuck. Kurde, Aha. Nanek, no przed tobą był 2 typów było, no. A ty żeś ich nie widział. I ty przebiegłeś, a mnie zabili. No, zaczyna się coś dziać wreszcie. O ty gnoju U kogoś kamperski. jest przegłos. O ty gnoju kamperski, no. U kogoś słyszę siebie. No ja... To nie u mnie. U mnie też nie. Może być u mnie, bo jest w sobie. Kurczę blady. No to fajnie, no. Emil, ci powiem, bardzo fajnie wymyślili. O fuck. A, to ty już masz strumyka, ta? To poczekaj, to ja odpalam. Co, ja mam cały czas Ale strumyka. to- Ja wcześniej w Gofa grał. Od Godfora ma. No. Lol. Ajajaj. Nie, bo ja nie byłem wcześniej, więc nie wiem nic. No dobra, dobra. O panie, O ja się Boże. tu krytykowałam. Ustawiaj teraz wszystko od nowa. Całą nazwę. Już chyba nawet zauważyłeś, że jedziesz tam z tobą w sobie. Tak, zauważyłem. O ty świnio. To oni z tamtej strony latają cały czas. Be advised, hostile HCXD spotted. Dobra, wpisałem, że ekipa z ry. Ale się... Kurna, siemanko. Co to za mapa? A, to chyba O ta... masakrę wywalili. Ta nowa... To jest Nightwall Frage. Chyba... No, to BO3. To jest ta chyba nowa mapa, co to tam jakoś...
A propos tej... Cześć, witam was na pierwszym strumyku od jakiegoś pół roku. Gramy sobie Kurna! tutaj chwilowo w Black Opsa trójeczkę. Przywitajcie się. Siemano, siemano. Ten kurwa, jaki entuzjazm. Ja pierdzielę. No bo grom! Dobra, teraz muszę do was dobić z powrotem, bo mnie wyrzuciło, nie? No Nanek, weź mnie zaproś czy coś. Zaraz Aha. czekaj. Albo Transmisja zatrzymana. Świetnie. Dlaczego? Teraz zobaczę dlaczego. Bo ten na pewno akta już działa. Może jeszcze dwa. Jeszcze ustawa nie przeszła, to już. Już blokują. Arel, dobij jej. Na chwilkę. Ty, o dobra, teraz mogę dobić. No bo ty wyszedł. O dobra. Dobijam. Szybko ustawiam ci streama. Ajajaj. Tak, Janku. Be advised, hostile UAV incoming. Hostile HCXD in your AO. Cześć, witam was na pierwszym strumyku od dokładnie 5 miesięcy z hakiem. Gramy tutaj sobie z Nankiem i z DJ-em. Przywitajcie się ładnie, Halo, słuchajcie. halo, siemanko. Hashtag entuzjazm Nanka w głosie. To najważniejsze. Nanki się wymieniliśmy. Dobra. Teraz sobie ustawić czat. Co to jest Grand Bomb? Hostile lightning strike A target. to? Kurna. DJ. Jeszcze tu sobie muszę szybko ustawić, kurczę. A, Taką grę to umrę. Hostile dart in your AO. Co ja? Jeszcze nic nie zrobiłem, może a ty... grać. Lecimy. Ja Oj, jestem, Nanek. o, z DJ-em, na Nankach. Przyjacielu. Be advised, hostile UAV incoming. Tak piszę. Nanek. Siemano. Tak się szczerze martwię, to jak to dwa. No bo przecież to może wejść. A, Nie masakra. wiadomo jeszcze Może czy wejść. wejdzie, ale Hostile HCXD to in są your AO. spore szanse na to. Ale wiesz, może jakieś strajki czy coś, to wszystko może pomóc. Że jednak tego nie będzie. No i przez was zabiłem swojego, no kuźwa, man. Dobrze zrobiłeś. Tak się nie ma. Arel, odpolej i dobijej. Nie wstydź się. Ta, dawaj. No Z właśnie. chęcią pogramy. Co za duryń. Be advised, hostile Nie ma lightning problemu. strike target inactive. Hostile lightning strike in No jeszcze muszę zobaczyć tylko czy nie mam na prywatny tego streama. execute that traitor now. Nie no, strumyka nie da się na prywatę chyba ustawić. Da się. Da się? Nanek miałbyś chwilę możliwość sprawdzenia albo ktoś swojej winy. Przypuszczam, że DJ by to mógł Na luknąć. razie aktywny tylko chyba ja byłem widzem. Byłem, bo teraz gram. A jesteś super miły. Ajajaj. Wiesz, bardziej to nie miło, tylko taki... Execute Prawda, that traitor mówię. now. O, nawet wiadomości mam, słuchaj. No to widzisz, to dobrze. Siema Kisiel, siema Arel. A, jakoś leci. Super, gramy, wbijaj do nas. Właśnie. Już myślałem, że to mój mnie zabija, jać. Arel, wbijej do nas. Ach, Nie. Szybszy. Ach, kurna no. Nie stykło. Ostrownik ty. Ostro nie idzie, no. Ale zbierajcie te potwierdzenia, ludzie. kurwa, co za ciul. Tak, Kisiel, myślę w wolnej chwili, że tak, dodaj mnie, masz w lewym dolnym rogu, masz mój nick. Nie ma problemu, jak będę miał chwilę, no bo teraz gram, to raczej nie mogę, bo Ajajaj. mnie z meczu wyrzuci. Ale jak będę miał chwilę, to nie ma problemu.
Siema wąski, No, siema a, wąski. I chyba ktoś tam też słyszał, chyba mi się zdawało. Ach, Wolski, powiedz tylko, że masz udostępnianie mikrofonu włączone. I będziesz Bogiem. A jak to sprawdzić? W ustawieniach imprezy. Oh fuck, pogubiłem się. Patrzę tu na czat. No mam, zezwól na udostępnianie swojego głosu. O, dziękuję ci bardzo. Out of O time. Boże, Właśnie. zes, jaki zes. Słupka ci muszę dać. Fuck. No będę dźwięczny będę, słuchaj. Dlaczego? No bo strumyka prowadzę i żeby było cię słychać. A mam Fortnite, czasem gram. Czasem będzie można pyknąć. Jak dobrze pójdzie, to jeszcze dzisiaj zagramy. To może się załapiesz. dobra. W przerwie pomiędzy... Czekajcie, ja muszę... Chwila. Streamami będę mniej więcej dodawał. Dobra, i po meczu. Nie było najgorzej, dołączyłem w połowie, 13 potwierdzeń, 8 ofiar. Ski. Chociaż jakbym grał od początku, byłoby lepiej. Nie było znakiem. Nie no, ja też jakbym grał od początku, to byłem znakiem. Tu była gdzieś możliwość w tej aplikacji A właśnie, komentarzy na żywo. jaki ty masz nick na tym? No taki jak mam tutaj normalnie, tylko z wielkiej Aha. litery sobie zacznij. Dobra. Dobra, czekamy na mecz kolejny. Jak się nie mylę, tu przecież była możliwość obserwowania komentarzy na żywo w tej aplikacji. Już masz słupka? No, dziękuję bardzo, dziękuję. Kogo Chcesz, to tam możesz... piździk na pierwsza? O, nowe stroje dla Weź skali. się spytaj ich. Zajebisty kamuflaż do siwy. Nie korzystam zbytnio z tej broni. A i zostaw jeszcze lajka. A, dziękuję ci bardzo, słuchaj. Wbij pod każdym filmem. Ile tego jest? Tego lajka. Ze 100 z hakiem. Dobrze. Czekam. Raz. O, nawet przeciwko nam jest, o kurde. No, To drugi raz. powodzenia mu życzę. Będę z tobą szczery, nie chce mi się. Skąd ja to znam, słuchaj. Za dużo. Trzeba było zrobić mniej filmików. Słuchaj, jak wejdzie Akta 2, to żadnego nie zrobię. No, To co masz, to pousuwają. No, oby to nie weszło, bo tak jak Lemi, Nanek, ci wszyscy właśnie, bardziej Lemi. gamingowi youtuberzy to pójdą out, po żadnej Będzie gry nie YouTube nagrasz. Gaming, ale no... Nie będzie. wokół. Nie wstawisz nic. Bo to będzie przecież filtrowało wszystkie dosłownie treści. Nie tylko te z No to YouTube'a. mnie smuci szczerze. Będziesz To musiał polega na prawa tym- autorskie. Tak. A będziesz wykupywał prawa autorskie do gry za kilkaset tysięcy, jak nie milionów. Ja czuję, że internet upadnie po prostu. No wtedy tak. A to jest Znaczy upadnie, bo- upaść nigdy nie upadnie.
On delikatnie podupadnie, słuchaj, ale upaść nigdy nie upadnie, bo to jest zbyt duża kopalnia wiedzy. Ale do wszystkiego będziesz musiał sam dochodzić. Czegoś takiego jak Wikipedia to nie będzie. Wikipedia będzie wciąż. Nie będzie, bo to jest zlepek informacji z różnych dziedzin, czyli to są cytaty z różnych dziedzin. A czegoś takiego nie będzie można udostępniać. Czyli Wikipedia bye bye. To co, że jest duża? Jak ją i tak usuną, to co im po tym? Co i po tym? Jak ja nienawidzę ludzi, którzy robią dropshoty. Jak ja ich kuźwa nienawidzę. No halo, wywaliło cię za nieobecność. O kurwa. O fuck, ale się wbiłem w łupaninę pomiędzy Dobra. dwoma. Ło, chciałem w pięść zdjąć kogoś. Czasem ta pięść jest dobra na blisko. Dobra, wy grocie? Mogę dołączyć do was? Gromy, No. dawaj. Nie, tak, możesz, do przeciwnej drużyny. Czekaj, to nie wiem jak do was mam. Przez imprezę może dołączę. No, ale ten typ mnie wkurza. Ale teraz fartem zabiłem dosłownie. No bo on ma chyba Master of Prestige. Nie o to chodzi. Takiego typka, bo on się zajął innym. Kurczę. A ja w idealnym I nie momencie dołącza. wyszedłem. No nie żartuj. A, to może. Fuck. Chciałem strzelać do niego, ale nie stykło. Dobra. No nie dołącza, muszę poczekać. Ojej. Fuck. Co za typ. Niezły jest. 3 nas zdjął. Na easy. Jak tu te statystyki? Za niską czułość sobie ustawiam, ale do wyższej będę musiał się za długo przyzwyczajać. 4 to trochę mało tutaj. Ja co najmniej mam 6. Na 4 grasz? Ja mam chyba No. typycha. Jak ty celujesz na dłuższe odległości? Normalnie. Przecież ja bym musiał mieć metrowy drążek, żeby to normalnie tym obsługiwać. Kwestia przyzwyczajenia. No, u mnie by to trochę za długo zajęło, a nie chcę tego na streamie zmieniać, bo to by nie miało sensu. Bo nie dość, że nie gram najlepiej, to już w ogóle by było gówno. Ja to samo, kurwa, nie idzie mi w tej mapce. Ja nie lubię tej mapki. Ja lubię Fringe najbardziej. Zbyt mokra ta mapa. No nie wiem, to ręce sobie brudzi, że ci nie odpowiada? Mokra? Nie lubię wody. Grałem zbyt długo w Rafta. W co? Raft, taka giera. To coś typu Dirt, ta? Tylko na torach. I co? Była taka gra pod taką nazwą kiedyś. Co, że masz wodę, masz tratwę i musisz przetrwać. A, to mówimy o kompletnie dwóch różnych grach, bo ja mówię o wyścigówce, o wyścigowej grze, która taką miała podobną nazwę. Nie o Rafta, nie. O nie, grot ktoś puścił. Ojej. Dobra, tu to mamy. Fuck. Oj. Ale co skrzaniłem. Jak tu gorąco, ja piskam. Dobra, włóż sobie wiatrak. No chyba zwariowałeś. To co, że brzmi jakby u ciebie była burza? Burza? Prędzej jakiś odkurzacz, kuźwa, sprzed wieków. O ja! Cię kręcę. Każdy inaczej to interpretuje.
Więcej ich tu. Come on, girls. No i wybili mi ich, a ja tu wyciągnąłem swoją broń. Tytana. Dobra, przynajmniej jednego. Ale strasznie dobiłem przez moje 3 kile, strasznie dobiłem do przodu. No aż mnie wyprzedziłeś, Dobra. słuchaj. No ja... Myślałem, że ktoś go zdejmie, 2 było za mną. Ale gówno. I 2 zginęło. Wąski, czemu go nie zabiłeś? Tylko żeś stanął i celował. No nie kurwa, nie widziałem go. Serio? Myślałem, że to nasz leci. Nad naszym wyświetla ci się nick. Ja na to zawsze patrzę. Wiesz, zanim się wczyta nick, to... A akurat u mnie się wczyta je od razu. Może masz duży ping. Nie, to mi się tylko raz tak przytrafiło, że mnie od razu nie że mi... 3 razy mi się to zdarza. Nie zawsze. Na tej mapie mi się to często zdarza akurat. O fuck. W ogóle Nanek, który masz poziom w Fortnite właśnie, miałem zapytać. A nie wiem. Nie wiem szczerze. Dobijesz setny? Przypuszczam, że nie. Ja to mam któryś tam karnetu. Chyba 70 czy któryś. No jak często grosz, to wiesz. Ja nie gram w No, pogrołych, ale kartę już muszę mi tak zrobić. przeszło parcie na ta gra. No, mi też. Od 4 sezonu to mało gram. Ja mam 45 level. To tak, wiesz co, było na jakiś czas, ale po... Tak, to już się nudzi. To jest gra na 1 sezon. Wiesz, chyba, że To się faktycznie by nazywa była plan. ekipa i naprawdę by my walczyli o coś, no to... Jakbyśmy mieli na przykład tak jak ma na przykład, nie wiem, Izak, całą ekipą po prostu grają. Albo łupie ich tak, że wygrywa cały czas, to wiesz. Każdemu się chce grać, jak dla ciebie to by była pestka, nie? Tak cały czas pierwsze miejsce. Dobra. No nie mam problemu, to mogę Znudziło mi grać. się szybko. Szczerze mówiąc, Formułę 1 sobie kupiłem i na przykład ustawiłem sobie na poziom wysoki, no to jest łatwa giera, na wysokim nawet. Ja tam wyciągam czasy po minuta 34 nawet, czy minuta 37, a gościu drugi ma minutę 40, minutę 42. Na wysokim. Jezus, ale teraz dupie. Czemu nikt nie zbiera tych? Nie no, my tylko we 3 zbieramy pierwszych. No mnie wydobiło. Macie już? Mogę? A teraz przy kampie. No, Dobra. no widzę tu wąski, zbiera 9 masz. Okej. Tak za ile meczyków jedziemy na tego? Aż się znudzi. Szczerze mówiąc, ja tak będę grał, aż mi się znudzi. No to Co poczekam rzadko sobie. się zdarza. No ja tak mogę, jak w Koda jest fajna ekipka, to mogę grać cały czas. No, mam nadzieję, Masakra, ty kupujesz BO4? Tak, ale nie sądzę, że na premierę, bo mam wydatek, mam kompa, muszę kupić w wakacje, nie? Więc na pewno nie kupię na premierę. Chyba, że chcesz się złożyć, słuchaj, to nie ma problemu, możemy brać na premierę. Zasponsorować. Nie, w sensie ja mu przeleję hajs, kupimy to na jego konto i połączymy sobie konta, nie? No, można pomyśleć. Jak chce się bawić w ten sposób, to nie ma problemu, nie? Bo te 120-130 zł jestem w stanie wybulić, ale nie 250 czy 260. No, jeszcze jest Battlefield 5, nie? No właśnie. No. Dawaj obydwie gry, tak kupmy. No to i tak ci wyjdzie 250. Ale to wyjdzie w przeciągu 4 miesięcy, a nie w przeciągu 1 miesiąca. Jak 4 miesięcy?
No przecież między kodem a BF-em jest chyba 4 miesiące różnicy, jeśli chodzi o... To kiedy kod wychodzi, a kiedy BF? Kod wychodzi zaraz we wrześniu, jak się nie mylę, Aha. a Battlefield W październiku? listopad, grudzień. Coś A takiego. nie w październiku? Nie wiem, gubię się w tym już. Szczerze mówiąc, mało teraz siedzę w premierach gier i tak dalej, w tym gamingu. Bardziej siedzę teraz w informatyce, w podzespołach i tak dalej, nie? Bo w końcu idę do szkoły z tym profilem, więc muszę jakieś mieć pojęcie. No. Jak zainstalować Więc teraz Pointa. Ja. A nie, słuchaj, będę mówił. Panie profesorze, pan tu posłucha, tutaj jest premiera Battlefielda, ja nie mam czasu na takie rzeczy jak budowa komputera, ja nie mam się kiedy tego nauczyć. Ja tu muszę grać. Słuchaj, jak się coś lubi... O, jakie przywitanie śliczne. Moja ulubiona... O, siema. Moja ulubiona mapka. Siema. Czytam czat. Sorki, nie zauważyłem na początku. Dzięki, że wpadłeś. Udostępnij jak możesz. I daj łapeczkę. Będę niezmiernie wdzięczny. Znaczy, ja tu się trochę skupiłem i dlatego nie zauważyłem czatu, więc przepraszam za to. Postaram się poprawić się. Musisz jednym okiem patrzeć na czat, a drugim grać. No. No właśnie, to jest trochę trudne, nie? Musisz mieć tego, Zyza. No. Kompa ja będę robił składaka. I 5 8600K, GTX 1080. Czemu taki słaby procesor? 16 GB RAMu Vipera podświetlane. Do tego obudowa, nie pamiętam teraz dokładnie modelu, ale wychodzi teraz w lipcu albo sierpniu wychodzi nowa obudowa od tego, albo od Be Quiet, albo od Silentium PC. Nie pamiętam dokładnie. O, dziękuję ślicznie za 3 do tego- złote. Do tego będzie płyta Dziękuję, głowa dziękuję. MSI Mam nadzieję, że to na strumyku było słychać. Z370 albo gigabajta. To z Tak, pamięcią wiadomo, hajs Optane. akurat nie jestem 1 teradysk HDD 250 giga. Kurde, co SSD-ka, jest za... Goodrama Iridium Pro generacji drugiej. Co jeszcze? Zasilacz Vero L2 600W. I to chyba wszystko. Kurczę. Nie będzie napędu optycznego, bo on mi jest niepotrzebny. Wszystko i tak idzie z neta. A jak będzie, to Neta jakiś sobie- zewnętrzny. SMS dostałem za podziękowanie Super Donation. Nie no, masz namek póki... Jak się mylę, to nie mnie jest internet. popraw, jeśli tam ogarniasz te sprawy. Ja myślę, że to już wszystko. Optane'a sobie wpierdzielę do HDD-ka i przyspieszy kuźwa, będzie SSD 1 terabajtowy. Widziałeś w ogóle to, Nanek? No, wiem, też to planowałem kupić. Siema Fortnite. Ale zastanawiam się, czy... O Fajnie, że kurwa. wpadłeś. Czy to kupić, czy sobie nie kupić jeszcze dodatkowego dysku? A masz płytę, która to obsługuje? No, mam tam M2. Oj. Co masz? Masz samo M2, ale musi płyta wspierać Optane. A nie wszystkie wspierają, uwierz mi. Co z tego, że masz M2, jak płyta nie wspiera tego standardu i masz do dupy. I ja płytę, która wspiera ten standard, muszę wywalić 800 na płytę główną. Mhm. No to dupiata technologia, jak no. dasz, to wiesz, będę niezmiernie wdzięczny. Zaś kasa. O, słuchaj, no potem będzie Fortnite, więc jak chcesz, jeśli się uda, to będzie Fortnite i wtedy może zadecyduj, czy dać suba. Ja będę... Ja się ucieszę. Nie muszę się skupiać na grze. Ale to jest obowiązek jak Wszyscy pieron. podziękują. Kuźwa, no nie mogę się skupić, jak tu czytam ten czat. Kuźwa, swojego zastrzeliłem, a się go przestraszyłem. Chodźcie, Boże. Wąski, a czemu ty jesteś w przeciwnej drużynie, co? Namek też. Ale no Nanka to rozumiem, ale Wąski? Dopuścić się takiej zdrady? Tak, podzieliło. Nic nie poradzę. Fuck.
Czemu ja go nie zabiję? Widzisz, wąski? Prawie cię nie zabiłem. A mnie wywaliło, bo mój granat zabił mojego! A, dzięki wielkie, słuchajcie chłopaki i widz mój was pozdrowił. Nie pozdrowił, słuchajcie. Jesteście na propcie, bo... Co za dureń i debil! Lubię go. Nie mówił o tobie. Cicho. Ale zastrzelił mnie, Jeśli kurde będziesz miał mój. ochotę, to wbij do Nanka. Masakra, masz tippet donation? Mam tipen donation. No, teraz nie polubisz. No to dobra, nie ma problemu, słuchaj, tam wiesz. Możesz dorzucić się do koda. Dobre, 3 Dla koksa zł. czwóreczka. O, ładnie. Dobrej 3 złote, słuchaj. Grosz do grosza i będzie kokosza, jak to się mówi. Nie no, bo nie chcę jak wcześniej wydawać. Wydałem zbyt dużo i nie mogłem gadać przez miesiąc. Słuchaj, wąski, dzisiaj to ja nie mogłem normalnie nawet rowerem wrócić, bo poczęstowali mnie paroma. Oj, sorry Nanek. Kurde. No, spoko. I nie było jak normalnie nawet wrócić do domu. Tak tu na razie jakoś... Donate? Czekaj, właśnie, nie ma w opisie donate'a. Słuchaj, musiałbyś wejść, jak się nie mylę, w link poprzedniego Ajajaj. streama, bo do tego nie dodałem niestety, bo to jest stream z konsoli. Jak mam stream z kompa, to wtedy się dodaje mój opis, a tu się dodaje jakiś dziadowy, nie? Więc jeśli wejdziesz pod poprzedni, któryś z poprzednich streamów, Ajajaj. ale nie mówiłem do ciebie, tylko do mojego widza serdecznego. Dobrze. Aha, czy nie jestem widzem serdecznym? Znaczy jesteś serdecznym widzem, ale ten, który właśnie dał mi suba, nie? Ja tu się skupiam na tłumaczeniu mu, a nie mogę się skupić na grze. Ale Taki dobry przynajmniej sobie youtuber pogadam jesteś. trochę. No nie, dla mnie są ważniejsi widzowie, a nie jakaś gra, słuchaj. Liczy się tylko dobre. Nie tam pieniądze. Nie ma w ogóle żadnej możliwości, żeby pieniądze były ważniejsze. Kurna. No serio? Jak wyciągnąłem sobie specjalną broń tego Reapera, tą tego gana takiego, nie? To mnie mój typ zabił. O ja. O fuck. I mnie wywaliło, no pięknie. Niestety teraz nie będzie, ale słuchaj, jak dasz, no to ja będę o tym wiedział, ja ci pozdrowię w filmie następnym. O kurde. Podziękuję świetnie. Znaczy świetnie, bardzo podziękuję. Będziesz oznaczony, że tak powiem, i będziesz na liście moich, że tak powiem... Sponsorów, no. No bo tak to będzie wyglądać. Będziesz na specjalnej liście moich sponsorów. W zamian za to, że to się nie wyświetli teraz tutaj. Więc nie ma problemu. Co jest, kurwa? Wąski, co jest? Coś cię wywaliło? Ja też mnie wywaliło. Ja pierdzielę. Ale zdupione. Co za... A ja gram. Hehe. Cebuloki. Grojcie. Ping mata wysoki. Na Śląsku jest lepszy internet niż tu. Znaczy, no teraz nie mogę włączyć powiadomień, bo streamuję z konsoli prosto, więc nie mam takiej możliwości. Komputer mam aktualnie wyłączony, a odpaliłem tak na spontanie, bo nawet nie wierzyłem, że ktoś wejdzie na tego streama. A tu takie miłe zaskoczenie. Więc jak chcesz, to możesz poczekać do kolejnego streama, na przykład jak się nie mylę, jutro będzie stream, na którym już będzie widoczne, że dałeś subskrypcję. Znaczy tego, donate'a. No to poczekam. Masakra, ty długo chyba mało z kim rozmawiałeś, że się taki wygadany dzisiaj, co? Albo wychlane. Wychlane, no. Kurcze blade, no. Próbuję tu dobremu chłopakowi wytłumaczyć. Bo spoko ziomek jest, więc... Ach, kto mnie sam ubił? Wytłumaczyć. Oh fuck! Wyszedłem ze strefy bojowej. Dzięki za followa. Jak to się stanęło się?
Ajajaj. Dzięki wielkie, dzięki wielkie. No teraz to by mi to zajęło Commander jakieś Rot. Chyba dobrze to pół godziny przeczytałem. wszystkiego ogarnianie, więc najwyżej no trudno, no to przeboleję Ajajajajaj. tego donate'a. No ja ci mogę pozdrowić w filmie, wyświetlić cię, słuchaj, na kolejnym, bo myślę, że jutro powinien lecieć jakiś filmik. Arel, ty miałeś Chcesz wpaść wrócić z do nami tego? grać. Kiedy? No, No słuchaj, no nie dam rady, no co ci poradzę jak nie dam rady, no. Anek, słuchaj. Jest takie live'y, znaczy jak takie donaty, to No ja ci nie dam mogę rady, co, no przykro mi. co miesiąc Chciałbym, wysyłać. ale nie mogę. Nie no, spoko O, DJ, nie drugi. musisz. Tak gównianie grałem, a jestem drugi. No wiesz, kurde, Wiesz, to z mojej strony tam presji nie ma, żeby czy ja chcę zarobić. To ale tak. no nie o to mi chodzi, tylko mówię, kiedy będę przy chacie. No to Jak zostaw. będziesz przy To, kasie, możesz mi wysłać, słuchaj, no mi się to przyda. możesz masakrze wysłać, a ja ci powiem, że zostaw. Cena zbieraj na jakoś fajną gra. Ale nie, to Nie, na no, początku żartuję, brakuje. wiesz, słuchaj. Nie to tam obojętne, to ja to robię dla przyjemności, a nie na to, żeby zarobić. To nie ma sensu takie rozumowanie. DJ, Arel się pyta, jaka jest ten donate. To, poczekaj sobie, ale... Biorę fundusze na donate'a. No. A, to gdzie ty jesteś? Tu live'a odpal szybko. Arel. To dostanie. XD. Arel już idzie spać, zamiast z nami pograć. Myślę, że tak, postaram się to zrobić jak najszybciej. No, I Arel wiesz, już to pisze, że czeka zanim 2 będzie miesiące. Jakie zacznie, 2 miesiące? To Jakie już 2 to będę. miesiące? To już to odczytam, nie? Także nie ma problemu. Tylko zanim mecz się zacznie, to już musi być, że tak powiem, wysłane, bo jeśli nie zdążysz, nie nalegam oczywiście, mnie to tam rybka, czy to wyślesz teraz, czy nie, czy tego nie wyślesz, to odczytam, nie ma problemu. Tylko mi powiedz przez co będzie to wysyłane. Spoko, Arel. A o której ty w ogóle masz tego live'a, Arel? O której ty tam że jest umówiony? A w ogóle ty jesteś zapisany na tym kalendarzu, bo ja też tam ani nie wszedł. O co chodzi z tymi sprzymierzonymi? Co? O co chodzi w ogóle z tymi sprzymierzonymi, bo trochę nie zginie w temacie. No widzisz. To musisz na bieżąco informacje, Żako, kontrolować. No tak jak ty nie jesteś z akta od 2, nie byłeś, to weź mi teraz większy mecz. O 18, ja, dobra. Zapisałeś się dzisiaj. Spoko. Czekajcie, ja mam nie wiem, czy w poniedziałek dam radę. O Jezu, tej mapy też nie cierpię, kuźwa. Jest takie zło. No. Tu się nie da grać na tej mapie. A, nie ma zło. Dobra, chociaż go załatwiłem. Ajajaj. Oj. Gdzie ja pobiegłem? Gdzie Arel, super mapa? Co ty godasz? To się nie da grać na tym. Ach, mi w plecy Becie była. Co z To. tego, że była w becie? Jak to się nie dograć na tej mapie? To W jest taka zła mapa, że to jest głowa jakiej mała. becie było to? No w becie koda. Ona była przecież ta mapa. Co z tego, że jeszcze wtedy koda nie miałem, ani nie grałem. No właśnie, ja Jeszcze też. czwórki nie miałem, jak była beta koda. No przez to Co z tego, słucham. że ona była. Aj, nie zdążyłem.
Ach, kurna. O ty dupo. Ale ze mnie dupa wołowo. W ogóle mam tak już wychłechłane. Franek, teraz mi nie wytłumaczysz? To jest... Aj, nie zdążyłem. jakby ci to powiedzieć, sprzymierzeni to jest... no... partner, o, grupa, która jest tak jakby takim partnerem. Tak, jasne, ale chciałbyś. Wszyscy, Nanek też wtedy był, wiesz? Nanek, Arel mówi, że jak on grał w betę Koda, to ty jeszcze w dupie u Bociana byłeś. Ja, na pewno. Jakby nie ja, to... Wąski też. Jakby nie ja, to on by sobie w ogóle Avermedii nie kupił. A to z czego by nagrywał? Co? No bo widział, że to u mnie tak łatwo było i se kupił Avermedia. Nie, no, znaczy, wiesz, nagrywanie... I się nawet nie No przyznał. młody jest, no Nanek jest młody, ale... Kaja jest przesady, młody. Słuchaj, No dobra. Dziękuję, jak no, ktoś... starą dupą to jeszcze nie jesteś, słuchaj. 40 nie masz na karku. A fuck. A tak właściwie człowiek jest młody, dopóki czuje się młody. Kurde, już nie wiem co... Kurwa, co mu... swoich zabiłem, zajebiście. No to uważaj. Ja o tym myślałeś już 100 lat temu, ja. A do mnie żeś przyszedł, Nanek, a jak ci to tam, a ty? Patrzcie, Nanek otwiera tabelę, o kurde. Co? O, ale nie, Nanek jest dobry. Dobra. No. Skubaniec potrafi 40 parę fragów ogarnąć, ale Blach podnieść 7. No coś za coś, no co ci powiem. Ale co mi po tych twoich 40 paru czy 50 fragach, jak ty Blach nie podnosisz, jak one nie są potwierdzane i przez to przegrywamy. Dobra, daj mi spokój. Nie no, ale ja nie kwestionuję jego umiejętności, tylko podpowiadam, że mógłby je zbierać. Mam cię. Blachę. Bo ja To tu jego tylko kolega. zbieram blachy. No ja. Nie no, Nanek też ma, o 11. Eee, Łocie pani się Jak rozpędził. już to miałeś, to pytałem. Ciebie, Petera, Przemo. O. A, wygłupiam się, W ogóle Arel. co tam słychać? Dawno żeśmy nie grali, nie gadali. No właśnie ja go chciał namówić, żeby przyszedł z nami se pyknąć, ale jakoś tak niechętnie coś. Weź pograj z nami, co? No, Ciekawiej. Kurna, by cię teraz kasował. No. Wyobrażam to sobie. A, jebnie. Fuck. My. Co ty, Arel, dasz się namówić? właśnie. Odpisz. O kurwa. No co za Chyba, że- debil. Co za tępy debil. Powiem ci tak, jak ty się odzywasz? Co? Chłopcze. No słyszysz, jakbyś ty to widział, co on robi, to... Masz? A wszyscy ten... W wieku 14 lat można mieć dzieci, więc przekleństwa to są od 5. Jasne cię. Od 16 roku życia można Ty, mieć. oszuście. A nie od 14. W tych czasach można mieć to... Co za W tych czasach, jak oszuści? się postarasz, możesz mieć w wieku 12. Co w 12? Ale po co to komu? No, tylko pomyłka. O, co tu mamy? Co tu mamy? Co mamy? Ani się nie przyznał. Wszyscy się do skrzynki zrzucili, a psy. Słuchaj, jak takie bulldogi francuskie pojedzenie. I po co to komu? Pytam się, komu to potrzebne? To co? To zlegalizować marihuanę. A, bo Arel, za dużo godzin śpisz, wiesz? Pora godzin ci wystarczy. A to Arel teraz przeszedł do ciebie, to ja już wiem czemu mnie jej nie odpisuje. No. Bo i tak cię słyszy u mnie. No ale no to wiesz, no do mnie to nic nie mówi. Piszę.
Kurna, rozwali mnie ten gnój. Z broni. Ja pierdzielę, kurna, puśćcie O, mnie nie, tam. Cerbera, uwaga! Czym on to strzylo do cholery jasnej, bo mnie za chwilę rozwali? O Boże, na plecy nam szedł. Łocie panie. No to co? Słucham cię. Jak to Co? Jak to zabiję? O nie! O! Mamy Damy przejebane. radę. To ty masz, nie ja. Znaczy ja też. Debilu. No ale dasz radę, słuchaj. Jak to mówią, nie sikaj. Kurde bele. Z podstawki. One mnie taki ból dupy zawsze robiły. Fuck, jak To to na mnie mnie. zabiło? Ale rozumiem, słuchaj. Też czasem tak mam. No fuck, ty małpo. Ej, oni przymierzeni są już od razu, Dobra, albo rapty coś? się skończyły. Fuck. Słuchaj, trzeba zabić to gówno jeżdżące. A, dupa Ale z rapty brada. nie żyją. Nie umiem tym nic strzelać. Ale mówię o tej maszynce takiej, która jeździ i zabija i szczylo. Chodzi o Cerberze. No ja nie wiem jak to się zwie, słuchaj, ja mam za mały start w tej grze. O fuck. Nie spodziewałem się tego. Ja ci chciałem dupę uratować, ja ci dupę uratowałem, ale widać, że tylko nie wykorzystałeś. Jak dam ci? Szczerze, słuchaj, zadowoliłoby mnie nawet jeden, byłoby satysfakcjonujące, ponieważ ktoś, że tak powiem, pomógłby mi w rozwoju. A cena, no to znaczy ile chcesz dać, to tyle dasz. Ja nie mam wpływu, że tak powiem, na to, no. Ten tam naciągo tych frajerów. Tak, nie no. Zapytał mnie ile bym chciał szczerze od złotówki do 10 donate'a, nie? No to mówię, że zadowoliłoby mnie złotówka, Aha. ale 10 też bym przygarnął. Nie, żebyś tam nie obraził, że kogoś brzydko nazwałek czy coś, wygłupią się. Ale też trzeba mieć do mnie dystans to co mówię. To są moi kochani widzowie, a ty tak nie wiem. No, przecież się wygłupiam. Twoi kochani widzowie i DJ. Tak. I DJ Ziomek Gaming. Kurde. O, top 3 jestem. Nie ci powiem. Git. Skądżeś ta nazwa DJ wytrzasnął, to nie wiem, nie? No nie? No. A ja w ogóle pamiętam jak Nanka, kurde, grał chyba w WRC wtedy. Ja. I W ogóle Nanek kiedyś sobie zrobił tak zdupioną nazwę, że to jest głowa mała. Ciupimy Zamiast po ciupimy naszemu? po naszemu, to dał se Nanek Gaming. no i co? O Jezu, nie chcę. A teraz No mam. i to była zdupiona nazwa, bo takich nazw jest wiele. A teraz mam nanek ciupiłem po naszemu. Nanek to kurde, nazwa jakaś, kurde. Powiem ci tak, Nanek. Ciupiemy po naszemu, nikt nie ma i nie będzie miał nigdy takiego kanału. Znaczy takiej nazwy. Słuchaj, bo to jest nazwa unikalna, no to jest nie do podrobienia. Aż się coś No. kupię na czarnym rynku, nie? To się nazywają prawa autorskie. Co tu padasz na czarnym rynku? A ja nic nie mam. O, motyl, o, dostałem skina do Reapera, nice'owo, wyposaż od razu. Nie, co ty robisz? Loda komuś, czy co? Gardło sobie czyste. Kontrakty. Po czekoladzie. Gorzkiej. A, myślałem, że po mleczku kokosowym. O, jeszcze 5. Nie, jeszcze nie. Czemu to jest kurde zaś to samo? To jest chyba to. Nie. O to? Nie. Jak chwila. A powiedzcie mi. Patrzysz na tego na porta. Jest, O, to. ja. To głowę jeszcze muszę sobie ogarnąć i będzie cały zestawik.
Ty fajny skin. Czyj? Twój. No ja wiem, słuchaj, moje są najlepsze. Jeszcze głowy mi brakuje do niego, żebym miał jakąś fajną głowę. To byś sobie załatw niebieską głowę najpierw. Jest do tego głowa, nie? Tylko, że musiałbym mieć te, wiesz. Warto. No, szczęście do skrzynek, a u mnie to jest rzadko, że mam jakieś szczęście w skrzynkach w grach. Młody, mój brat jak otwiera kuźwa lamy w Fortnite, to wypadają takie rzeczy, że to jest głowa mała, a jak ja raz mu otworzyłem, to wypadło takie gówno, że lepiej nie pytaj. To nie dla mnie. Czy zawiedziesz widzów, czy idziesz potem na tego Fortnite'a? Zależy od chłopaków, ja to bym chciał, nie ma problemu, nie? Ale on chce w kampania sobie pyknąć. Kto? DJ. Kto chce w kampanię? DJ. No, ale mogę pograć coś z tego. Battle Royale tylko, ja nie jestem bogaty, ja nie mam pieniędzy, słuchaj. Dają za darmo. Mnie nie stać. Ja, Tak, ja tylko w darmowe gry gram. I w gry, no darmowe, no, Call of Duty też jest darmowe. Ci na myszce grają do cholery jasnej. Albo już mam rozpierdzielonego tego pada. Dobra i ty. Oh fuck. Aj, mogłem go zabić, poczykuć. Chwila. I ja bym go zniszczył. Ach, kuźwa. Ale po co? Po co komu dziś? Co myślicie, żeby potem mecz pójść? Ach. Jeden trup, jeden strzał. Oby oni rapsów znowu nie odpalili. Kurna! Jak wy to kurde tu grocie? Leciał tam ktoś po tamtym respie, uciekł i dobre. No, nie wiem. Zamiast posprawdzać, czy jest wszystko ok. Kurde, pograłbym sobie w tego WW2. Ja bym sobie pograł w Black Opsa 3. A ja 4. O, i Nanek najlepszy pomysł dał. A mi się... Kurde, Nanek, jak tam, ty masz taką grę jak City Skylines, nie? Co świeci Kaj komu? City Skylines, tam widziałem u ciebie. A, no. Opłaca się to nie kupować? pamięta. Ja nie pamiętam. Nie opłaca się, też to mam. Fajno gra. Takie shitowate, jak sobie to weźmiesz na kompa i skrakujesz, wyjdzie lepiej. No, ale... To nie ma sensu tego kupować. No, Co? nie za ta cena, powiem tak. Bo to jest... To nie jest gra warta swoich pieniędzy. Ja w ogóle widziałem ile jeden dodatek kosztuje, że mnie trochę... No. 5 dych. No, a ja kupił, myślałem, że to gra kosztuje 7 dych, a to się okazało, że to dodatek i musiałem, kurna, za 170 zł kupić gra. No i mi krew anielsko chciała zalać. No, chore, no ta gra nie jest ani jakaś bardzo wielce rozbudowana, ani parę algorytmów. Kurna, ten z tą pukawką chodzi. Dodatek, Ja pizgu. to robi klątwy, nie klątwy, Siemano, Silent. katastrofy pogodowe. Siema. Zostaw łapeczkę, jeśli ci się spodoba i jeśli nie subskrybujesz jeszcze kanału, no to zasubskrybuj, no koniecznie. Słuchaj. Bo mój kolega się nawiedzi, widzę. Obowiązek. Nie, DJ-a to się nie bój, to jest taki... On jest mocny w gębie. Właśnie Nie, go nie zabiłem, we widzisz. mnie. Nie we mnie. On Mojego nie ma kolegi. znajomych. On jest zbyt Mam. irytujący, żeby mieć. Ten mu tam ciśnie. Jego kocha to tylko mama i to też nie zawsze. No, jak jej popadnie. lepiej, żeby mnie nie kochała, Ej, bo jej miłość jest niebezpieczna. słyszysz? O ja. DJ. Słuchaj, Przyganiał kocioł garnkowi. Już odczytuję komentarz, sekundę, tylko... O! To Tylko jest burzę super się widz. Dzięki wielkie, słuchaj.
takich widzów jak ty potrzebuję. No to widzisz, to teraz masz powrót. A resztę to wywalasz, co? Nie, ja wszystkich swoich widzów lubię, ale są ci, którzy ich lubię bardziej, którzy na przykład systematycznie, oglądają, czy udzielają się na streamach, czy w ogóle są na streamach. Wiesz, takich widzów bardziej, że tak powiem, znaczy szanować to wszystkich szanuję, ale no to jest bardziej inaczej lubisz. Patrzysz na widza, który wbił do ciebie raz i ma na ciebie wyjebane, niż na widza, który jest systematyczny, znaczy no systematyczny, no to nie musi być. Ale słyszysz, na systematyczność trzeba sobie zapracować, panie Masakra. Mam pytanko, mógłbym pożyczyć od ciebie Avermedia, słuchaj. Kim jesteś? Ile mam do ciebie? I musiałbyś mi dać zaliczkę. Nie ma tak łatwo. Ja musiałem sobie... Kurna, no co za pała kampersko zasrano niego. Bo jakbym ją dostał od kogoś, żebym nie stracił, bo ją dostałem. Ja pierdzielę, kuźwa, co oni się tak na mnie uparli? Tak nie bardzo. Kuźwa. Jeszcze jedna rzecz. Michał Bąk. Słuchaj, raczej nie. Nie pożyczam nieznajomym. Dobra. O ja, nie wziąłem nie swoją broń. A bezimiennym? Bezimiennym? Nie, tym bardziej. Szczególnie tobie. Tobie to bym nic nie pożyczył. Nie znam tej osoby o takim imieniu i nazwisku. A. Dobra, wchodzę na live'a, idę zerknąć. Nie kojarzę. DJ, a polubiłeś tam ta stronka Sprzymierzeni? No. No to dobrze. Właśnie... Dobra. Czekaj, muszę zerknąć coś. 5 lat, słuchaj. Jak osiągniesz dorosłość, to ci pożyczę, nie ma problemu. Właśnie mnie wypieprzyło z meczu. Zabiłem swojego. No mnie też. Super, z taką ilością fragów. 7 za 20 fragów. Słuchaj, jak osiągniesz pełnoletność, nie ma problemu, mogę robić swoje interesy. Kurwa! Ale mi pojebało. No i to ci powiem, DJ, konkretnie cię pojebało. Słuchaj, chłopcze, nie rób sobie jaj, bo teraz już wiem, że sobie robisz jaja. Myślisz, że jestem głupi. Aha. O kurde, słabne. Nie skomentuję. O kurde. Ja czytam ten czat i jak nie... Już mnie to dziwi. Kurna, to zaś jakiś... Ale mój? Ja pierdzielę, tego nie rozumiem. Co za typ? Oj, tego nie rozumiem, panowie, kurna, Staram, kiedyś to jest jakoś... osoba, którą znam. Ale wiesz, nie ujawni się. Ja w to nie wierzę, ty. Co tu się dzieje? Ludzie, zacznijcie grać. Ja sobie aż poczytam ten czat. O ty świnio, to się tam jeden kampi, to drugi ci wylatuje pod pysk. Jasny gwint. Jaki dureń, co ty myślisz, że ty będziesz długo czekał na to? Ej, gościu był pod tym wozem i on myślał, że tam całą rozgrywka będzie siedział.
Kurwa, co ja robię? Słuchaj, to napisz do mnie na priv, tylko normalnie go wiesz. No, nie lubię jak ktoś sobie robi jaja, nie? Najwyżej dostaniesz bana na IP. I sobie nie pooglądasz. Jasny gwint, kurde. Mam do was pytanie, kaj wychodzicie? Przed ciebie. Nie, no tak naprawdę to nie wiem. Gdziekolwiek. Aby grać. Ej, no zobacz co tu się dzieje. Ej, latają parami. Jak geje. Nie ma słów. Tak. Kurde, robot z tańcem robota. To co tak myślisz? Kiedy byś tak... Kurde... No ogarniam, ale kim ty jesteś, skąd mnie znasz i w ogóle o co chodzi, bo jestem w 95% pewien, że sobie robisz jaja, po prostu jesteś z moim znajomym i tyle. No i ciężko się ujawnić. Jeśli idę w tym kierunku, no tak właściwie skąd wiesz, że idę w tym kierunku? Na co? Niewiele osób wie, że idę w tym kierunku. Nie wiem, to się musimy ugadać na jakiś któryś dzień i to całe to tam przejdziemy. Siema miły. A, no wybrałem coś takiego, żeby mi starczyło na 2-3 lata. Mój znajomy chce iść na piekarstwo. To bardzo dobra rzecz. Ile masz lat? Wystarczająco, znaczy... On ma 13, nie słuchajcie go. Tak, 13. No 13, nie słyszycie jaki on ma niski głos? No słuchaj, ja mam 13 lat, jestem dzieckiem. Ja sobie chcę robić karierę na YouTubie, słuchaj, zarabiać pieniążki. No, to ci bardzo ładnie idzie. Pieniążki. Nie, a tak na poważnie 16. Mhm. Za 3 lata. Chciałbyś. No przecież znam cię, kurde, nie rób tam widzów za Bozna. No to ja ci przecież mogę wysłać zdjęcie, nie wiem, legitymacji. A, zdjęcie, słyszysz, co to legitymacja piórem ten nie idzie podrobić, kuźwa. Robisz tych ludzi tam na tym strumyku za Bozna. Dowodu nie podrobisz. Albo paszportu. No i co? Paszport może mieć każdy. No. A co mi się najbardziej podoba? Dowód osobisty. Masz mnie w znajomych, no kurwa. wiem, przecież wygłupią się. Ale bo mówisz to tak poważnie, że... No i właśnie przez to dużo ludzi mnie nie rozumie, bo nie wie czy ja... Budżetowy komputer, mówisz, z GTX 1080 i 5,8 No. 16 GB RAMu i płytą główną od, jak się nie mylę, gigabajta Aorus. Tą z Optane'em. Jak się nie mylę, cena to jest około 790 No, zł. także budżetówka, budżetówka. budżetowy No komputer. oczywiście. Porządne komputery Tak. zaczynają się od Masakra, 10 tysięcy. Jaki? Bądź jak ziemniak. No. Bądź jak ziemniak, kup, rozumiesz, se Nie komputer. jestem taki gruby. No to se zjesz. Ale komputer. rób Słyszysz, komputer możesz kupić za 20 tysięcy. Szczerze? Co to za problem kupić komputer? Albo napisz do Computronic Gaming. No. Do Na te Computronica czasy napisz. to jeśli możesz, podaj mi komputer, który nie jest budżetowy i na którym pogramy wszystko, na przykład na Ultra. Który nie jest budżetowy, nie? Bo komputer za jakieś
6 z hakiem, no to nie jest moim zdaniem budżetowy komputer, bo budżetowe komputery są od 4 w dół, czy 3 w dół. No mi się wydaje chyba Danek, od... słuchaj, masz budżetowy komputer dla początkującego gracza, który ma 13 lat. Tak, tak. A jego rodzice to są albo tymi dyrektorami w ING, albo w Lotos. No to tak. No słuchaj, no i wiesz, jak gościu zarabia albo coś, albo jego rodzice zarabiają 15 tysięcy miesięcznie, no to Ale jest to wiesz, budżetowy to 15 komputer, ale tysięcy myślę, to oni mają na drobne wydatki, nie? Wiesz, Tak, no nie no oszukujmy nie? się, nie? Ale nie To sądzę, taki, że komputer słyszysz, za to 6 taki koła z komputer jest hakiem tak, był ja kupuję, nie wiem, budżetowy. paliwo do auta tankuję, nie? To tak, na Wiesz, takiej może dla zasadzie. niego komputer, który nie jest budżetowy, to wiesz, 2 GTX 1080 Ti, do tego i9 7890 A, X, co jak się nie mylę. ty? Co ty? Niebudżetowe to mi się Jeśli wydaje, jest jak już taka, tak jak się godosz... nie mylę, bo ja tych i9... Słyszysz, to mi się wydaje, że to już jest około stacja robocza. To... Tak, to jest, słuchaj, komputer biurowy, nie? No. Do tego 64 GB RAMu, gdzie to minimum? 128 od razu. Ja by od razu podpiął ten Czekam aż pół dzieci na spotkanie, to dysk, ten SSD. Dobrze to powiedziałem? SSD? SSD? Ale jeśli 1080 Ti, to jest oczywiste, że to jest SLI. Jeśli piszesz, że to po co dopisujesz 2 razy i 78700K 32 GB RAM, to nie budżetowy komputer, rozumiem, ale do czego ci aż 32 GB RAM, jeśli tylko grasz, jeśli gry nie najwięcej wykorzystuje, jak się nie mylę, na te czasy muszę pomyśleć, albo Far Cry 5, albo nadal Rise of the Tomb Raider zużywa tylko więcej niż 8 GB RAMu. Do tego bardzo 2 GTX 1080 Ti, jeśli ja nie będę grał w 4K, tylko w Full HD. Budżetowy komputer, kuźwa, ja pierdzielę. Niektórzy o takim komputerze to nie mogą nawet marzyć, a ty mówisz, że to jest budżetowy komputer. No bo może, wiesz, kolega słyszał na tym... Jak się to wiesz, nazywało? kolega słyszał, że pieniądze rosną... Nie, może nie aż tak, wiesz, tam zaś go tak nie przezywaj. Po pierwsze, jeśli bym bawił się w montowanie filmów, to na pewno nie GTX-y, tylko Radeony, bo mają więcej jednostek CUDA. Do tego nie i7 8700K, tylko Ryzen w najgorszym wypadku 72700X i z 32 GB RAMu, no to się zgodzę, nie? Ale brałbym RX Vega 64, jeśli mówimy o renderingu. Na pewno nie GTX 1080 Ti w SLI, bo to jest strata pieniędzy. Bo GTX dają strasznie mało do renderingu, znaczy no strasznie mało, no dają, ale nie na tyle co Vegi. No, Nie, Stachu, myślę, dzisiaj nie że mam można, wolne, ale idę nie do w tej, roboty. rundzie. Myślę, że w kolejnej Na nocka dasz niestety. radę dobić. Pisałek ci, Stachu. To wtedy był- Nie możesz ten Black Opsa, mogliśmy razem pograć, Stachu. Słuchaj, zaraz ten typ może do nas dobić, nie? Więc możemy z nim porozmawiać. No, Ten, który to- mówi, że GTX 1080 plus i 8600K, do tego 16 GB RAMu, to jest... Ej, a może to jest ten komputer. Lord Crushi, czy jak on się tam nazywał? Tak, Lord Crushville, no tak, No. tylko że widziałeś komputer Lorda Crushville'a, to jest laptop kuźwa za niecałe 3000. I jedyne w co gra to w Minecrafta na najniższych. Skąd Nie no, wiesz? Minecraft nie ma ustawień. Skąd wiesz? Minecraft ma lagi. No to przecież i5 8600K od i7 8700K nie jest dużo słabsza w renderingu. To jest różnica mniej więcej 30-40 sekund na 5-minutowym filmie w 4K. To nie jest dużo, słuchaj. Ja jestem w stanie przeboleć to. Ja i tak w 4K nigdy nie będę znaczy no kiedyś może będę renderował, ale po co teraz? A, Jeśli chodzi o Stachu, granie, mi też to kiepsko dobra, idzie. No to pierdzielasz 1080, która w zupełności wystarczy na Jebie co najmniej plecy. 2 lata grania na ultra, do tego Ryzena 72700X albo Threadrippera, jeśli masz fundusz na to. I nie ma problemu i do tego 16 GB RAMu spokojnie wystarczy. Więc, ja nie wiem czemu to nazwałeś budżetowym komputerem, ale dobra, to twoja opinia, słuchaj. Ja nie będę się spierał z nikim.
zawsze coś, kuźwa, 30 sekund to jest... Kropla w morzu potrzeb na mój czas, nie? Ach, Ja potrzebuję tyle czasu, żeby wyrobić się ze wszystkim, co muszę zrobić codziennie, że 30 sekund to jest dla mnie nic po prostu. Te 30 sekund to nie wiem, to zdążę pójść do toalety i tyle, nawet nie. jebnie i mi ukradnie A skrzynka, jak mówimy o dwójce, to kurwa. tym bardziej nie zdążę. Ty gnoju. Zresztą nie mam na tyle dużo pieniędzy, żeby grać we wszystkie najnowsze tytuły. Co za A zazwyczaj gnój tytuły, ukradł mi które skrzynkę. wychodzą, są słabo zoptymalizowane. Ja wiem jaka gierka będzie na Dlatego- gry będą na Hubert. Petrusie. Nie wiem, Hubert, nie wiem o co chodzi. To masakra by musiał. AK, Ja też AMD, Kuda, ATI. No Heavy Rain akurat mi się to nie podoba. Dlaczego nie? Ja bym w to pograł, jeszcze w to Nie, nie grałem. nie chcę. Na PS3 nie miałem okazji. Hubert, nie wiem. Nie wiem, musiałbyś tu do masakry wejść, co on tam pisze, bo ja go tak piąte No, wiem, przez dziesiąte A o co rozumiem. chodzi? No, pisze co ja, przepraszam, co ja tu słyszę. Kuda w ATI, AK, AMD. No To jest ale słuchaj, do Expedition. renderingu, no to dużo więcej da ci AMD, jeśli chodzi o rendering, niż zwykły GTX, nawet 1080 Ti. No chyba, żebyś wziął jedną z kart Quadro, czy coś takiego, to się tak chyba nazywa. jak się Co? nie mylę. Kolega To ci wtedy powie, one dają że sporo, ale AMD one Radony kosztują mają rdzenie Kuda. Jeszcze raz. Co mówisz? Jakie rdzenie kuda? To są... Poczekaj, bo się pogubiłem aż. No ja się też... Nie rozumiem, co ty mówisz. Za cicho cię mam. Muszę pomyśleć. Aha, nie mam AMD czasu nie mają myśleć, takich rdzeni. Hubert tu tak pisze. O ty świnio. Słuchaj, Nieważne. dobra, jesteś informatykiem, ale informatyk jako informatyk może zarobić, nie wiem, z 10. To jest plus odlicz podatki. Jeśli byłbyś programistą, to możesz powiedzieć, że zarabiasz kolosalne pieniądze. Programiści naprawdę zarabiają kolosalne pieniądze. Bo to na rękę to wychodzi około, jeśli jesteś programistą w jakiejś większej firmie, to wychodzi około 20 000 z hakiem. Masakra. No. Możemy się skupić na grze. Mogę, ja się skupiam cały czas, ja gram. Jestem drugi. Jestem przed DJ-em, a cały czas gadam. A wiesz, że mnie nie ma? Jesteś, pokazuję mi. A nie, już nie. Przed Nankiem, sorry. Siekłem się. Kurde... To może się siekłem z tymi rdzeniami kuda, ale Plus wiem, lipiec. że na bank dużo więcej da AMD, jeśli chodzi o rendering. To jest spora różnica. Nawet jeśli chodzi na przykład o RX 580, który da więcej niż 2 razy mocniejszy albo i więcej GTX 1080. Dobra, ja tam pójdę teraz... Słuchaj, masakra, ja ci powiem... Przepraszam za pomyłkę. Masakra, ja ci powiem tak, nie? Te moje takie luźne, co żech zauważył, nie? Że teraz ten sprzęt, który jest i te super karty z 12 giga RAM, nie? Nie ma takich, to są... Są 12. Najwięcej ma, jeśli chodzi o GeForce, to najwięcej ma TI, bo ma 11 GB. Ale Chyba, no to że, 11, no niech tak będzie. Chodzi mi więcej, no dużo. Titan V może ma No. 12 GB. No i jak się słuchaj, nie mylę. No, pierwszy w tabeli jestem, o co wam chodzi? Mówisz, żebym grał. No tu masz dalej, dajesz. I powiem ci, że tak się zastanawiam nad tym wszystkim, że i zaczynam mieć teorie spiskowe. Patrz, 2006 rok, karta graficzna GeForce GTX chyba 4 to była? GTX 4, czy jakoś tak się to nazywało? Chyba GT4. No to GT. Nie. Albo zwykły GeForce 4, ja się nie kojarzę, ale na GTX-ów jeszcze chyba wtedy nie mało.
GTX-y były od chyba 3 numerycznych. No, Dopiero. to tam było, czekaj, 480 czy coś takiego. I ona miała 64 mega. Wtedy żeś mógł pograć spokojnie w takie coś jak GTA Vice City czy GTA 3. No słuchaj, no kiedyś to było, a teraz zobacz telefony. Mój telefon ma 4 giga RAM. Ja mam tylko, tyle w ej, laptopie słyszysz, starym. ej, patrz na to. Znaczy starym. Wystarczało 64 mega. Gdzie jest pożyrano ta cała siła? No dobra, troszeczkę grafika się poprawiła, troszeczkę jest taką ale dalej przecież siedzisz przed monitorem i widzisz, że to jest grafika, to nie jest realne, nie biegasz kuźwa po lesie. No chyba, że grasz w Uncharted. Ale to też nie biegasz po lesie, rozumiesz, takim jakim ty możesz realnie. I to, Nie, no przecież to nie popatrz, ma takich lasów, to jakaś puszcza amazońska. popatrz, Ale i wiem, o co do ci mnie chodzi. o grafika, no tak jakbyś zdjęcia masz na monitorze. No to tako grafika, o taką mi chodzi, no to wiesz, mi się wydaje, że rozumie, jak tam jest 12, jest taki tyle dużą tych giga, że to, no, że to mógł gdzieś pracować albo coś. Mi się wydaje, mam taką teorię, że po prostu sprzęt jest, wiesz, tam niby jest tam dużo... Myślę, że za jakieś pół godzinki będzie okej. Że jest tam dużo... No, rozdzielczość też poszła, ale mi się wydaje, że ten sprzęt cały jest cały czas postarzany. Powiem ci tak. I z telefonami tak się to działa okazało... na tej zasadzie, nie, z telefonami się tak okazało. Jeszcze chyba... że zwalniał. Samsungi tak samo to mają. A Samsungi też. Znaczy słuchaj, cały Android. ma telefon pół roku i jak kupowała go, nie? S7 Edge miała około 160 tysięcy w Antutu, nie? Teraz niech ci pokażę telefon, to ma 120 przez pół roku. A ja mam Huawei P10 i jak kupowałem go miał 160 tysięcy, dokładnie 161 z hakiem. Wyszła łatka i teraz mam 164 z hakiem, po pół roku też. Która zoptymalizowała system i zwiększyła wydajność telefonu jeszcze. I zobacz, co robi marka. I jak już ktoś się zarabiał, to wiesz, temu to rybka. Mi się wydaje, ale nie, no dalej mi tak chodzi o to. Tak samo kurna, takie ogromne procesory i głupi Windows, głupia przeglądarka. Chrome wpierdzieli ci, rozumiesz, 2 giga RAM. Po co? Na co? Jak tam są same teksty tylko. To jakiej ty przeglądarki? Znaczy wiesz, to zależy ile masz jeszcze kart uruchomionej. Ale no proszę cię, kurna. Z jedną kartą to około 1 gigabajta. No ale wiesz, o co mi chodzi, no chyba za dużo troszeczkę jak na przeglądarka. No, to jest dużo, za dużo. Słuchaj, to chodzi o to, żebyś kupował podzespoły mocniejsze, więcej RAMu, przecież ja mogę się założyć, no to że tak ci mówię wcześniej, to wolałby... Wszystkie firmy mają podpisywane umowy, żeby zwiększyć obciążenie, które daje przeglądarka, na przykład głupia, na system, na cały komputer, żeby ludzie kupowali mocniejsze podzespoły. No. Przecież jakoś to musi działać, nie? Bo jeśli gry by działały, powiedzmy na tych GTX-ach nawet 750 na ultra w 60 klatkach, to nikt by nie kupował. Ale Stachu z Opery, dobra, ja też miałem Operę, ale ona tak samo. Tam może pochodziła miesiąc i bum, i zaś to samo. Także... Słuchaj, to jest wszystko robione po to, żebyś kupował cały czas mocniejsze komponenty. Tak, ja się zastanawiam, czy po prostu ktoś za chwilę nie wpadnie na genialny pomysł, żeby te dyski M2 podpinać jako ramy, nie? To fajna opcja, słuchaj. Będzie miał, rozumiesz, 250 giga RAM, nie? Kuźwa, na serwerach to już jest. Mają po 1 terabajcie nawet niektóre serwery. Przecież na przykład serwer, powiedzmy nawet tego koda, no to ma około terabajta, jak nie więcej. Jak RAMu. Żeby to wszystko pouciągał. Ja w Fortnite, szczerze mówiąc, grałem mało w tym sezonie. Mam jakiś 40, może 4 poziom. I do tego chyba 70
4. albo 5. karnetu bojowego. Mam kupione to ulepszenie. Szczerze mówiąc nie wiem, czy do kolejnego sezonu kupię ten karnet. Jakoś mnie ta gra nie ciągnie na tyle. No niby to jest na takiej zasadzie z tymi karnetami, że jak cały czas grosz, to rozkupisz i potem to wszystko działa. Tak, znaczy, no tak, ja kupiłem raz i wiesz, teraz mogę cały czas kupować sobie, nie? Wiesz, nawet jak kupujesz... O, Mr. Black! O, obejrzyj, a na imprezę jak nie... kupuję tego Twitch Prime'a, nie to już wpadnie. masz 600 widolcy z Afriko, nie? Kurna, nie mogę się skupić. Muszę przestać aż tyle gadać. No, fajna opcja w ogóle w tej firmie, że tak ci robią. Ach, tam był. Omega na maksa z 50 levelem? Jak się nie mylę, to trzeba chyba dobić do 80 któregoś. Ale to mogę się mylić, bo ja nie mam niestety. Ale tak mi się wydaje, że tak mi się... No kiedyś się nazywała Czekaj. Że zacznę zarabiać, to będę kupował sobie ten karnet. Czekaj, ja tu dzisiaj nie pogram. Co to, Hubert, piszesz? Kiedyś nazywała się pamięć z FAP. Z FAP? Dobrze, to czy no... Jak brakowało RAMu, tworzyły się pliczki, na których dysk wspomagał RAM. No wiem, jest to... Jest to też wykorzystane, pamiętam jak się bawił w Linuxa, tam właśnie były te partycje specjalne około 2 giga. Szacun, bo ja tego nie wbiję nigdy. Nie ma szans. Za cienki jestem tą grę. Znaczy ja wolę gry typu właśnie Call of Duty, Battlefield. Coś, czym mogę sobie na ludzie postrzelać i się odprężyć. I no kurna. Także, tak powiem, trochę się stresuję. Bo poświęcę powiedzmy pół godziny na to, żeby coś ugrać w meczu i przyjdzie jakiś cel na plecy i na tym się zakończy moja gra. A tutaj jest bieżąco się wszystko dzieje. No Jezu, tak się zagadałem, że przedostatni jestem. Nie ma sensu. Ta gra, nie idzie mi ta runda. Przynajmniej jak ginę, to się nie denerwuję, jak mam streama. Wąski, kto cię skasował? Wąski jeszcze jest? Nie wiem, kto mnie tam skasował, ale ja skasowałem Blacka. W ogóle czemu ty się nie odzywasz? Nic, kurna, taki cichociemny jesteś. No bo cały czas nadajesz tam komuś, jakiemuś tymu. No. Musisz zrobić z tego, strumyka, rozumiesz, rozmowy z widzami i mam swoją rację. O. To jest pomysł. Prawa autorskie, rozumiesz, za każde donacje 45%. Oby jak to 2 nie weszło w życie, bo już tak nie zrobię. Ale tak jak mówię, jak zrobisz taki strumyk, to... Które będą dalej zadawane, jutro proszę, jutro zrobię taki strumyk. I od każdej donacji 45%. Za pomysł oczywiście, nie? Musi zrobić takie Q&A. No. Tak, o, Q&A też by było dobrym pomysłem, słuchaj, ale to bym musiał długo pytania zbierać. Nie no, zbieram. Bo u mnie nie jestem za bogaty w widzów. Zrobisz na żywo. Na żywo. No. Na żywo. No kuźwa, co mnie zabijasz, Blacku? Bo Blacku może cię nie lubi. Blacka. Zaraz myślę, że zagramy. Panowie, gramy po tym meczyku Fortnite'a? Ja po tym meczyku... Jeszcze jeden meczyk, tak do 23 i będę spadał. Ach, kuźwa. O Boże, z kim ja samemu mam grać? Nie, samemu to nie jest gra. Jutro do mnie Lokko wpadnie. Loko? Loko. Spytaj się go, czemu nie wsadził ci 8700K? Bo nie trzeba było. Trzeba było. Po co mi to? Dzisiaj sprawdziłem różnicę, to jest 120 zł. Przy komputerze, który ty kupowałeś, to wiesz. Mi to tam nie przeszkadza. Nie, poważnie mi to tam nie przeszkadza. Czy chcę PaySafe Card 50 z ikoną, wiesz, no. Ja chcę. Ja chcę, a może mi wysłać. Ale ja chcę bardziej. Ja to... Słuchaj, to bym sobie
kupił może tego skina, co jest dzisiaj w sklepie w Fortnite. No i co mnie... A nie, dobra. Ja pierdzielę, kurna. Kurna. Bo mnie nie stać na tego legendarnego. No. Aż słuchaj, jeśli to nie jest Kurde, ale skan, synek wybrał mi takie coś, działo, wszystko, nie na rzeką, strumyk, słuchaj. też mam użycie procesora, mam ile tu jest, 15%, do tego jeszcze mam przeglądarka. Oj, synek. No dobra, karta graficzna teraz ma akurat 50%, no nie wiem, coś se robi. No to co, ty streamujesz z karty? Nie, ale mam podgląd. To co? Nie wiem właśnie. Czekaj, zaraz sprawdzę, ci powiem. No. OBS dużo żere właśnie karty graficznej. A jednak anima, proszę. No to jest ciekawe. No. Tak, tylko AWRM Media mam ta zewnętrzno podpięta, bo z tamtą miałem problem. W ogóle jako głupia sytuacja. Rozebrałem. Odpiąłem wszystkie kable z komputera. Masakra, słuchaj. Jesteś? No. No. Ja cię słucham, cały czas Odpiąłem, cię słucham. wziąłem do drugiego pokoju. Nie spadło mi ten komputer, nie przewracałem nim, tylko normalnie, delikatnie podpiąłem z powrotem, podpiąłem wszystkie kable z powrotem, jack do jacka, czyli z tej karty Będzie chwilę niebieski ekran. wyjście dźwięku do wejścia do karty dźwiękowej. No i stracił No ja się. wszystko. Aha. Dobry. No, się brakowało. No, dźwięk mi się stracił. No, okazało się, że system po prostu nie widzi, że tam może iść tamtędy dźwięk. No i... Aha. No. I to nie tylko na moim systemie, ale na dwóch innych komputerach. No, ale zasadnicze pytanie. Wypiąłeś, tak jak masz w telefonie gniazdo słuchawkowe, wypiąłeś stamtąd jacka. I to spowodowało, że nią szlak trafił. No to jest śmieszne. Możliwe. No proszę cię, z telefonu milion razy wyciągasz, wkładasz, wyciągasz i jakoś działo. To jest telefon. Ale to był tylko jeden raz. Może była jakaś wadliwa albo coś. Ta. Poszła para. Nie, mi się wydaje, że to nasz kochany Windows 10. Zły dotyk boli całe życie. Tak. Dobra, Nie może chwilowo wyrzucić. mi się wydaje, że to właśnie przez ten. To jest dobre. Ja pierd... O kurde. Skąd? Pepis, dobry, siemanko, easy, siemanko. Ale Hubert, nic nie robiłeś z ustawieniami. To jest najlepsze. Po prostu podpiąłeś, włączyłeś OBS-a i już nie było dźwięku. I dziękuję. Nie, Aha, nie. No super. Inaczej. Słuchawki miałem tak podpięte, że po prostu bych od razu słyszał dźwięk, nie? Jak dom, kurde, nie słyszę, co jest ściszone, coś czy co. No i się okazało, że dźwięk zniknął. A, dobra. Gdzie to jest w ogóle? Gdzie jest ta opcja? Dobra.
Potem to zobaczę. Wąski w BO3 muszę zrobić. Może nie Krzyżyk w stracę. kalendarzu. Zamyka odłączyło ciągle mnie. tabelę, ale jest. Nie, wąski nie zamyka tabeli, ja jest na końcu. Tak, prawie zawsze. Masakra, ty gdzie jesteś? Mnie wywaliło, słuchaj panie. Jak będzie Aha. wolne miejsce, to mi nie powiedz. Dobra. No. Windows tak jest. Tak, a jeszcze ci powiem, Hubert, bardzo fajna rzecz. Gdy miałem ta awerka w laptopie, to ona średni czas renderowania klatki, czy jakoś tak, jakby to tak powiedzieć, jakby kto tak mógł powiedzieć, to miała około 2 do 4, coś takiego. Czasem się tak działo, jak miałem zafec narąbane jeszcze przed. Renderowanie? Od kiedy ci Avermedia renderuje? Średni czas renderowania w OBS-ie. Ustawienia. Tam możesz, pokaż statystyki. I tam to możesz. W tym momencie, jak mam ją wpiętą do tego komputera, to mi cały czas mam poniżej 1 milisekundy. Poniżej 1 milisekundy. Dobra, w porządku. Ale czemu o tym w ogóle godą? Bo wcześniej jak miałem na pod kompem podpięto, to miałem 1, 2, 1, 0, chyba do 2.0 mi szła, ale to jest właśnie te pytanie, że przecież ona nie jest podłączona przez USB, nie powinna mieć żadnych opóźnień i to czemu ten OBS miał jakieś opóźnienia większe niż teraz? Rozumiesz, masakra, co mi chodzi? No. W końcu to była tam lepsza karta wtedy niż teraz. No i taką zagadkę mam. Co to było? Raczej nie. No, Pepizjona, cześć, wojo, kurde, jeszcze 10 minut i do roboty się zbieram. Jeszcze tylko 10 Ja minut? się założę, że z tą kartą wszystko jest ok, tylko nanuś mnóstwo sprzętu. Kaczy. No. Tak, myślę, że tak, kwiatomaniaczka. Emil, Spróbuję, dzięki. jak się uda. Dzięki, że zauważyłeś. Nie chciałem już tego poruszać, że czemu działo literka K. Szczerze mówiąc, Silent wyskakuje mi, że taki kod nie istnieje, więc... Albo coś źle podałeś. Jakie wyniki? 1 do 11. O kurwa. Sobie. Możliwe, że źle coś pisałeś, Silent. Kurczę, Nanek, nie mogę do ciebie dołączyć. Dobra, mów się, trudno. Zrobię sobie cały taki strój. Ty durniu. Kurde, chciałbym do was dołączyć. Teraz ludzie chcieli oglądać, a teraz to będzie tak. Będzie oczekiwanie paków. A DJ gra z tobą? W tym? Nie, DJ chyba już poszedł. Nie wiem, czy jest. Aha, fajnie. Dobra, No coś tam mówił, ale nie wiem.
Ty tam cały czas opowiadałeś o tych komputerach? Nie mam PS4 Pro, przykro mi. O tych komputerach, specyfikacjach i... Ale to ta sama zasada działania, no wszystko to samo jest. Tylko, że możesz nagrywać w Full HD. Nanek, weź tam kogoś wyrzuć, nie? Kurde, jakbym umiał... No to jakbym miał PS4 Pro, to nie ma problemu, bym to nagrał, ale nie mam PS4 Pro. Ale wydaje mi się, że to jest to samo. Może Emil. Może mu mała koza. Nie, wąski, ty masz chyba PS4 Pro, nie? Kuźwa, kto miał PS4 Pro? Lemi. Ja mam... O, ty słuchaj, jeśli chodzi o nagrywanie, to sprawdzałeś, czy działa to w sensie ustawienia i tak dalej, są wszystko w ten sam sposób, co jest na zwykłej PS4? No więcej FPS-ów mam. O, No sorry. tak, ale... No chodzi o to, że w sensie o to, czy na przykład ustawienia są w tym samym miejscu i tak dalej. Wygląda to samo, nie? Tylko, że inne można dobrać ustawienia, na przykład Full HD, inny framerate i tak dalej. No. No właśnie, no to kwiatowaniaszka to wygląda tak Co samo. za gnój. Wszystkie opcje są w sensie w tym samym miejscu, ale są po prostu lepsze, nie? Aha. Tak, 1080p i 30 klatek. No to zawsze Full HD, a nie 30. A nie HD. A co... Dobra, O Boże, taka różnica, powiem ci, że... No powiem ci tak, spora, jeśli chodzi o YouTube'a. YouTube powinien się zastanowić nad swoim zachowaniem. Kto? YouTube. Da, no. Bo ja nie wiem, co... Pozwij ich od razu. Co on chce. Słuchaj, on? Pieniędzy. No to niech się dzieli. O, właśnie mi kwiatomaniaczka przypomniała, że miałem ogarnąć, jak montować na PS4, jeszcze zrobić poradnik. Dzięki wielkie, słuchaj. Będzie trzeba nagrać jakiś materiał krótki. K3, nie używaj brzydkich słów, bo Nightbot będzie blokował. Możesz go przysłać do mnie, u mnie nie ma Nightbota. Wyświetl Pro, a nie, to ten. Zobacz ekipę. Lemi hardkorowa parka. Więc Już asy. nie ma już tej. No nie. No właśnie, a na tym została nadal. Na Call of Duty. Bo to taka pamiątka. A, ja bym nie chciał takiej pamiątki. Po co mi ona? Ja bym wolał nie pamiętać. Kurwa. Dobra, znajdę jakiś mecz szybki i tyle, kurczę, będę No się poczekaj, to zastanawiał. się i tak za chwilę kończy. 20 sekund. No i dołączyłem. No i wejdź. Ile? Wejdź, 20 No sekund. to wyjdę. No i dobrze zrobiłeś. Znaczy wyjdę, bo jeszcze nie wyszedłem. To jakiś tu dało, nie? Szybko wyjdę i tyle. Ale jeszcze jeden meczyk i będę kończył, nie? Styknie już. Dupa. A, co za dużo. Chociaż chyba, że będziecie jeszcze grali. Nie, już jest 23. A, Chyba, że to jeszcze... ty już nie grasz? Chyba, że Dawaj, będzie jeszcze Nuketown. mecik pożegnalny. Chyba, że będzie Nuketown, to jeszcze pykna. Tak? To poczekaj, dołączę. Grozi mi? Dawaj, Kaczy, on ci loadinguj grozi, się on ci szybciej. grozi. Kto komu grozi? No ty Kaczemu. Że co? No nie wiem. Ale mu podobno grozisz. Nie, ja mu nic nie grożę. Niech on wbije na streama i zobaczy. Zostawi łapkę i subskrypcję po drodze. Ale w dół czy w górę? 7 do 20. Dołącz do gry, dawaj, To dawaj, już jest tak dołącz. zmęczony. Się coś zbugowało. Pełne lobby macie? Nie wiem. Może być. Może być. No bo wyskakuje mi, że nie mogę. Z kim ty jeszcze grasz? Z Blackiem grasz pewnie. Nie, mi się ładuje. O, O! Quickpool. Jest Obejrzyj. majster, słuchaj.
Co tam słychać? Będzie nas tu łomotą teraz. No, nie wiem. Nie chce mi się. I co, znalazłeś tą zgubę? Ekipa biegnąć. Znaczy, to wszystko wygląda tak samo, tylko masz lepsze opcje, jeśli chodzi o jakość nagrywania, nie? Olinka, dobijaj, bo wolne miejsca. Nie wiem, Już jeśli mi byś nie mów, napisała co na mam priv, bo tak się wydaje, że Tylko jesteś ci mówię, że kobietą są po miejsca niku. wolne, no. A co ja nie To wiem? może byśmy spróbowali coś poradzić. Spokojnie, zaraz biję. Ale od tamtej pory nic się nie zmieniło, jeśli chodzi o Czy masakra ustawienia robi i tak dalej. live? Nie wiem. No, No. robię. Ja mam akurat Chcesz, taki to zostaw cichutki. łapkę. Tak cały czas go słuchamy wszyscy. Ale słuchaj, ja cały czas nawijam. No, mi się wydaje, Za dużo pytań. że ty przed strumykiem byłeś w kiblu, nie skorzystać z niego i no chyba krycha wciągnąć. Gdzie jest Nanek? Pójść donacja. Zaraz, jaką nazwę kanału miał Nanek? Tak od dupiatu, wiesz? Nanek, 2, 3, nie? nie, ciupimy po naszemu typie. Aha. A to już wiem, kto mi te łapki w dół daje. A Nanek Nie, robi ale live. najpierw bij do mnie, nie? Polecam. Wiem, już tobie dałem. O, ale prestiż, słuchaj. Dzięki wielkie. Gdzie tu ten Nanek jest? Łobuz 1. Łobuz? Pewnie mi zbanowałeś konto, żeby powiadomienia nie przychodziły to. I jak się cieszy, chyba tak było. Nie, jeszcze ci nie zbanowałem. Tak było, tak. On nie zbanował, słuchaj. Zapomniałem. Okej. Wow, przybyły 4 subskrypcje. Dzięki wielkie wszystkim. 4 Ajajaj. suby na Wy jednym na streamie. blaszkach gracie, co? No. No tak, na blaszkach, no a jakby inaczej, jeszcze na hardkorze. No to jeszcze Polska nie zginęła. No nie, póki my żyjemy. A w ogóle, jak Polacy rozdupili Japonię, znaczy rozdupili, wygrali, tyle im się udało. Ale na końcu Ale Japonia proszę dała cię. dupy. Dobra, No ładna nie bramka zaczynajmy była, ale tego koniec tematu. Japończyków był żenujący wręcz. Masakra, nie Poziom, zaczynaj na którym tego oni tematu. to zakończyli, to spotkanie, był tak niski, że to jest głową mała. Jak można tak po prostu, nawet Błaszczykowskiemu nie pozwolili wejść. O! Blaku. Wasze zdrowie. To nie był Black? Żenujące spotkanie na koniec ze strony Japończyków. Ja tym myślałem, że Japończycy podupią naszych ze 3-0. Ale koniec piłki nożnej, bo już mam dość tego po tym pisaniu na grze. Ajajaj. No właśnie, i sam zaczynasz. Oni powinni oddać ten mecz walkowerem. Nie mogli. Szkoda. Bo jeszcze by Japończycy punkty dostali. Mogli odejść. Ach. Co ja grom? Człowiek już zmęczony. What the fuck, man? Co ja tu grom? Kto to puścił? A, nie zdążyłem. Dobra panowie, ja ten meczyk i kończę już na dzisiaj. Styknie. Chyba, że to bez streama puścił? już pogram tak sobie poza streamem. Ja. nie wiem. Mam innych domowników, którym to przeszkadza, delikatnie mówiąc. Siedzę. Wyrzucił z domu i tyle. Powiedz to mojemu ojcu, który jest za ścianą, słuchaj. Jak mu tak powiesz, to ciebie by wrzucił. Przez ten monitor by cię dorwał. Panie! Nie, że coś, nie, ale wypierdalaj. O Boże, nie zmieściłem się. Tak, pakuj się do miski. Sam się pakuj. Tak, on by ci powiedział, sam się pakuj. Ci kuwa dom. No, już sobie wyobrażam jego minę. I poziom agresji. O Boże, nie wchodź mu w drogę w takiej sytuacji potem. Ajajaj. O,
Jestem pierwszy, nie gadajcie. Z takimi statystykami jestem pierwszy. No czekaj, dopiero quick pull w Chociaż los. 7 potwierdzeń. A. Nanek dzisiaj dajesz ciała. Tak ci delikatnie mówiąc powiem. Ja sobie Aj. przyszedł pograć. Miałem go trafić. Dla przyjemności. Pogodać se. No ja też dla przyjemności, ale wiesz, ta przyjemność powinna kończyć się wynikiem pozytywnym dla ciebie. Lecy. Podnieś blachę. Kurde. Powiem tak, jak Quickpull dołączy do naszej drużyny, to zakończą się moje wyniki na pierwszej pozycji. Ajajajajajaj. Już Masakra. się zakończyły, bo Blacku wszedł. A, pieprzona maszynka. Uwaga, Blacku, tam maszynka jest. Dobrze, że powiedziałeś. Zdążyłem spierdolić. O, rozwalił już ją. Hostile hardened sentry in your AO. O kurwa. Się dobrze Serwer. Ta. No nie, ja go nienawidzę. Hostile care package overhead. A, to zaś mi w plecy, kuźwa mać. O Jezus. Ten mnie oczywiście nie będzie nic osłaniał. God damn it. Kurde, ale łupią mnie. Ale nudna Zjemy mapa. ciało. Jezusie Chrystusie. Nic nie dzieje. O Boże, Quickpull jest przeciw tej drużynie. To już całkiem nas Zanim rozlubią. kogoś Nie. znajdę, to wiesz. Słuchaj, jak kogoś już Wychodzicie znajdziesz, to tam i z tak nie mapy. przeżyje. O, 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 pierwszy frag na Quickpullu. Dzięki wielkie. Nie muszę być najlepszy. Tu się my gramy for fun, a nie po to, żeby tylko kosić jakieś wyniki wielkie. Nanek to kurde, jest źle taki nasz zrobiłem. Nanek to jest taki cionek. Tak. Swoich wieków. Kurwa jego. Celowałem. Oh fuck. Oh man. Wyłaź! Hostile dart inbound. Hostile care package overhead. Tereń przez twoją krzyżone. Oh fuck. Wypierdzieleś? Nie wypierdzieli. Tego Cerbera trochę dobi. Już obity jest. No już trochę dostał. Ode mnie też. Podłożyłem mu tą zbliżeniową, nie? I stykło. Ja. Siema Kupsin. Miło, że wpadłeś, zostaw suba. No na kto tak cicho siedzi? Nie będzie Co? suba. No grom. Jeb mnie w plecy, Jutro będzie kurwa. Fortnite. No chyba, że będzie ekipa na koda. To nie będzie Fortnite. Ale myślę, że tak ze 2 meczyki Fortnite'a też będę chciał. Ja sobie kupiłem Resident Evil 4, 5 i 6. Ja cię, nie no nie idzie mi na tej mapie, ta mapa to jakieś zło jest. Ślepaku jeden. Be advised, hostile UAV incoming. Kurwa, kamper. Ty się zapomniał. What the hell you doing? O, wejrzyj jak kampi. Dzisiaj myślę, że go nie będzie, bo ten meczek kończę i już jestem zmęczony, bo już mi nie idzie. I raczej koniec na dzisiaj. Więc najprawdopodobniej, najwcześniej to będzie jutro. A, jutro? No to myślę, że tak jak dzisiaj około 20 będzie strumyk. Co ja tam Jeśli będzie zrobiłem? ekipa około godziny 20 co? między 20 a 21 na koda, Pokaż mi się chce. to będziemy grali do jakiejś 22:30 w koda. A jeśli nie będzie, no to będzie cały Przecież strumyk, szlak. myślę, że tak do 23 będzie No z spokojnie, Fortnite'a, jeszcze więc będę Ajajaj, zaś w plecy. pogramy sobie tak z 2 godzinki w Fortnite'a. Jeśli Nanka uda się namówić na Fortnite'a wcześniej, to jutro Ja pogramy, nie nawet wiem, jak będzie jutro ekipa, to weekend, to ja nie wiem czy będę grał. A, jutro pijesz. No. Chociaż już dzisiaj No powinieneś nie. zacząć. Nie, dzisiaj idę do pracy. Kurde. Jutro będzie Sancho Bimber.
Na Ajajaj. pierwsze miejsce, quick pull daje z czadu. Jezus. Musiałeś? Mhm. Aj, 2 tylko. Ale dlaczego? Dupa. Kurde! Quick pull. Co ty grasz? No fuck it! Czyli tak. Przerwa robi swoje, nie? O, gdzie ta wujka? No. Ja to pokazałem. Który tam chce przykozaczyć? Jakiś ty mądry jeden z drugim. No ej, ten mój. Ty gnoju jeden. Wąski! Już miałem na celowniku twoją Wąski to jest główkę. wąski. Jakby był szeroki, to by był łatwiejszy do I zaś quick pull w ostatniej sekundzie mnie zabił. O! Ale gościa zabiłem. A ty łobuzie. Na farcie trochę. Tyś to czuł. Ale zabiłem. Ja Tyś to czuł, co? Jak ja będę jeszcze pierwszy, to jednak Nie jest będziesz pierwszy. klasa. Aj, nie będziesz pierwszy, nie ma... Ach, kurde, już jest pierwszy. Ciołek. Jesteś taki cionek, spieprzyłeś mi dzionek. Nie, O, dobrze. pierwszy, Dobra. pięknie. Dzięki wszystkim za oglądanie Czekaj, zabicia na jeszcze strumyku. jeden. Dobra, jeszcze kontynuacja. Dzięki wielkie jeszcze raz. Jutro myślę, że w tych samych godzinkach On po oszukuje, 20. jeszcze będziemy grać dalej. On będzie grać dalej, tylko... Gdzie? Ja nie będę już grał, na razie. Dzięki wszystkim jeszcze raz. O, i go załatwił. Dobra. Trzymajcie się. Cześć. No, trzymajcie, cześć. No i się zaciął. Przyszedł na ostatnie parę minut i pierwszy No. Dobra, nic ludziska. Ja też kończę. Dziękuję serdecznie Miałeś rację jeszcze. za Jeszcze dzisiejszy gramy. strumek. Nos młode. Wiadomo, w jednej drużynie jak i w drugiej swojaki pierwsze. Także o, co mogę powiedzieć? Fajnie się pograło, ale trzeba lecieć do roboty. Dobra. Trzymajcie się. Jutro, nie wiem, czy coś będzie. Może w godzinach wieczornych, późnych wieczornych. No, tu chłopcy go daje. Chyba będzie Nuketown. O, Bridge lubię. Moje ulubione. Bridge. Weź to se schowaj. Ale chyba nie. Zobaczymy. A chyba nie będzie. Dobra. Nic ludziska, ja kończę. Trzymajcie się na razie, bo już jest bardzo późno, a do pracy muszę iść. Trzymajcie się na razie.